Ɛ liak gat kɛ kɛ kuäär ni Kuoth, ci lɔcdan tɛth kɛ thiaŋ ɣöö amɛ ci Kuoth Nhial ɛ ka̱m kɔn. Ɛn ni happy Sabbath kä kɔn diaal, ci Kuoth kɔn cuɔp kä cäŋ rial ŋuanikä. Kɛ ɣöö canɛ bɛ rɛy lɔ̱ŋkä. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni walɛ te kɔn kä ŋi̱i̱c ɛn wäl diɔ̱kdiɛn ce̱tkɛ min canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca tok ɛ ŋi̱i̱cni ni kɛ rɛy juɔkä. Kä ɛ jɛn guut kuɔrɔr kä kä kɔn. Juɔk in wäl diɔ̱kdiɛn rɛy pɛ̈th ni da̱ŋ diɔ̱k tin canɛ ŋi̱i̱c kɛɛl kä bok Mak. Nɛmɛ jɛn juɔk in jɔak mi ci kuäär ni Kuoth Nhial ɛ nhɔk kɛ juɔk bi banɛ tok ni kuɔrɔr in dɔ̱diɛn mi la kuɔrɔr in jɔak bä kä guurun ni dan in ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ pal nɛ kä bi kɔn cu wä rɛy ŋi̱i̱c kä dan in wal te kɔn kä reviewing lesson 13. Bi kɔn review ta̱a̱n ca lat kɛ jɛ kä banɛ rɔ cu rɔ ma̱a̱ny kɛ tin ca lat kɔn bä rɛydɛ. Ni canɛ pal. Ɛ liak kɛnɛ puɔ̱ny kɛ luth kɛ letters kä lɔaac a loc kä ji̱ gua̱a̱ra. Ci loc kɔ tɛɛth yup yieen kɛ ci kɔ cuɔp rɛy ca̱ŋ mi. Ci kɔ cuɔp rɛy thaak kɛn mɛ kɛnɛ minit ni kɛ diaal. Ciɛ gɔɔy lɛn kɔ a kuac lɔaac ni ɣöö kɛ duŋ min tiim wi̱c muɔ̱ɔ̱ndu kɛ jɛ kɛɛliw. Kɛ kui̱c ɛmɔ cakɛ bi nhiamdu kɛ rietku tin ci ka̱m kɔ kä ci ba̱ny kɔ. Ɛn ɣöö bakɛ kɛ la̱t rɔ, bakɛ kɛ la̱t wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋun nɛy kɛ mi liŋ nɛy kɛ kä caar nɛy rɛydiɛn kɛ ɣöö ji̱n bikɛ nyuɔ̱th kɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee nɛy ji̱ ŋa̱c kɛ jɛ kɛ thuɔ̱k Kuäär ni Yecu. Kɛ kui̱c ɛmɔ bɛ rɛyda ci yiëëdu cɔl kɛ bɛ kɔ ben ŋi̱eec rɛy riɛn diaal. Lathɛ rɔ tetkädu kä lathɛ gaan maar tetkädu. Kä lathɛ duel Kuɔth kɛɛliw tetkädu nɛy diaal ti rom kɛ riet ti rɛy jam Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Cakɔ rɔ la tetkädu kɔn diaal kɛ jɛn ji̱n yuk kä ŋi̱i̱cda. Min thuɔ̱k ɛ ro̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ nhiamda kɛ bikɛ ŋi̱eec. Ɛ yiëëdu min thuɔ̱k wur kɛ piny rɛy thaak kɛnɛ mɛ. Ciöt Yecu Kua̱r Kua̱ri. Amen. Amen. Gua ɛ liak a tekɛ Kuoth, ce̱tkɛ min ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö juɔk ɛmɛ juɔk in juakä kɔn. Kä kuɔrɔr in diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä rɛy runkä, nɛmɛ jɛn juɔk in juak thi̱n. Bi kɔn cu tok ni kuɔrɔr ŋuandiɛn min bi guurun ɛ dan cu cuɔp bä kɛɛliw kɛn pɛth da̱ŋ diɔ̱k tɔ ŋot jɔk tɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ canɛ ŋi̱i̱c ni kɛ last week kiɛ canɛ ŋi̱i̱c rɛy juɔkä kɛɛliw. Ɛn ni a puɔ̱th kɛnɛ tɛ̈th lɔaac wä kä gua̱ndan kɛnɛ gaan manä kɔn kɛ nyiee manä kɔn ɛ la kɔn ɛ luäk. Kɛ ɣöö bikɛ riet ɛ ti bi kɛn kɛ dɛny kä bi kɛn kɛ jakä dee kɛn cop lɔcdan kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci ruac Kuɔth kä lat kɛ jɛ. Lar a Kuoth tɛ̈th lɔaac kɛ kui̱ kä mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn kueny ŋi̱eec ti gɔw ti ti nhiamdan ti ŋi̱eec kɛ kɔn kɛ riet ɛ ti. Dee apologize bä kɛ ɣöö cä ti jɔ̱ɔ̱r kä yɛ ni kɛ last week ci ni ɛ busy. Ɛn walɛ ci Kuoth ɛ la nhɔk ɛn ɣöö dee reviewing ŋi̱i̱cni diaal ɛn ca thuk. Dee kɛ lɛ bi lɛt kä kɔn lar a Kuoth tɛ̈th lɔaac kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔni. Ɛ ŋi̱i̱cdan rɛy juɔkä nɛmɛ. Lar ɛ jɛn kä introduction buɔkdan ɛn ɣöö ɛ jiɛc kua̱r kärɔɔdɛ. Ɛn ɣöö ci kuäär rɔɔdɛ jiɛc. Ruac kɔn kä jiɛc Messiah. Jɛn ta̱a̱n ca nyuɔ̱th ni tuŋ ŋi̱i̱c kädan tin diaal ɛn ci tuɔɔk kɛ kɔr jiɛc kä Yecu. Canɛ ŋi̱i̱c cäŋ i̱ kɛ näkdɛ kɛ puɔ̱tdɛ jiaath tëë diaal i̱ ci rɔ̱diɛn la̱t thi̱n. Ci kɔn kɛ ŋi̱eec canɛ bɛc lieth Kritho ci kɔn ɛ nɛn. Ɛn walɛ te kɔn kä victory ŋi̱i̱c ɛmɛ lar kɔn dee raa ŋi̱i̱c mi ɛ victory. Ca lia̱a̱ ca jɛ puɔ̱t. Ci guäth lieth ci jiɛɛn. Cɛ thil lua̱ŋ kɛ kuääran. Kä mi cɛ thil lua̱ŋ kɛ kuääran jɛn cupä lɔcdan. Kɔn ɛ diaal a ruac ɛn ɣöö mi ci kuäär rɔɔdɛ jiɛc li̱th a jɛn jiɛcdan li̱th kärɔ. Kunɛ mɛ ɛ one of the thing mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Rɛy ŋäthkädan kä liip kɔn tëk in do̱raar kɛ rɛydɛ. Mi kä riet ɛn ca lar i̱ ci kuäär rɔɔdɛ jiɛc li̱th jɔɔc ce̱tkɛ gua̱a̱dɛ. Ci Puɔl lar i̱ ɛmɛn ɛn pal in pal kɔn bä jɛn dee raa baŋ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɔn ɛ ji̱ kui̱c mi. Kä introduction buɔkdan, kɛ cäŋ lɔ̱ŋ kɛ cäŋ dɛɛr, ala ɣöö ciök in la kɔn a tiit kɛ wi̱cdan kiɛ ciök in tiɛt kɛ wi̱c. Cɛ jɛ lar inɛ. Cɛ wä kä duŋdä ɣöö cuɛ kɛ jiök i̱ cuarɛ ga̱a̱c. Go̱o̱r yɛn i̱ Yecu raan Nazareth mëë ca pua̱t jiaath kä ca jɛ jiɛc li̱th. Thilɛ jɛ ɛn wanɛ guɛcɛ gua̱a̱th ëë ca jɛ tua̱c thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn ciök in tiit kɔn kɛ wi̱cdan. Ala main point kiɛ main concept buɔkdan ɛn ɣöö gua̱a̱th ëë ca Kritho pua̱t jiaath jiɛc li̱th ɛn cɛ promise. Ɛn ɣöö bi jɔɔc kɛ cäŋ kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ kɔr ni̱ni da̱ŋ rɛw mëë ca jɛ pua̱t jiaath jɛn cɛ pɛn thi̱n. A jɛn pɛn dee thi̱n ɛn ɛmɛ mɛn ku kɔn diaal ruac kɛ rɛydɛ kä dee kɔn ɛ cɔl i̱ victory. Mi ca win kä ci thuɔ̱k ɛ lɛni ci riet diaal kä Kuoth thi̱n cɛ yac ɛn ɣöö bɛ kɛn raan cikɛ pɛn gua̱thdiɛn kɛ jiɛc Kritho li̱th. Ca kɔn ka̱m ciök ɛn tit kɔn kɛ wi̱dan ɛn ɣöö cuarɛ ga̱a̱c. Yɛn a ci la ga̱a̱c ni yɛn. Yɛn go̱o̱r yɛn ni Yecu kɛ thuɔ̱k. Ram ëë ca pua̱t jiaath kä ca jɛ kuɔny. Nɛn a gua̱a̱th ëë ca jɛ pua̱t thi̱n thilɛ jɛ, jɛn cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Ɛ riɛt ɛmɛ ŋu mi derɛ ka̱m kɔn kä ciök in tit kɔn kɛ wi̱c. Ɛ ɣöö for sure ci ruac Kuɔth pɛn thi̱n ce̱tkɛ gua̱a̱dɛ. Ce̱tkɛ yac Kuɔth Nhial ɛn ɣöö ba jɛ näk kɛ rɛw ni̱ni bɛ te muun, diɔ̱k ni̱ni ba jɛ jiɛc li̱th. Ɛn jiɛc li̱th Kritho li̱th kärɔ̱ kiɛ jiɛc Kritho li̱th kärɔ̱ ŋäc kɔn ɛ ca tight kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ba kɔn jiɛc li̱th kɛ jɛ. Mi ken riɛt ɛ ca lar ɔ bia guäl lɛ jɛ, bia nɛn ɔ gua̱a̱dɛ thil lɛ jɛ. Cäŋ ëëdan mi ca Kritho jek rɛy kɔkɛ ɛ mɛn te ci wä ti kiɛ jaak kuaarɛ. Mi ca jɛ jek rɛy kɔkɛ ɛ ci riɛt ëë liɛpkɛ kiɛ riɛt ëë cɛ lat ɛn ɣöö bi tuɔɔkɛ diɔ̱ɔ̱k ni̱ni. Mi ken ɛ pɛn thi̱n nɛ Kuɔth thilɛ kɔn gospel. Thilɛ kɔn good news. Thilɛ kɔn ruaacni thukni tin gɔw tin lat kɔn kɛ. Thuk tin gɔw kɛ ŋuni. Thuk tin gɔw ɣöö ci min ca lar a Kuoth i̱ bɛ raan kɛn kɛ jɛ. Cɛ pɛn thi̱n ce̱tkɛ la̱t Kuɔth Nhial. Ca wee jɛ ram min ro̱ŋ kɛ thöm ni tekädɛ kɛ jɛ ram min ro̱ŋ kɛ luucdɛ jɔk. In walɛ kɔn ruac kɔn kä ɣöö ca tëk Kritho ca jɛ luɔ̱ɔ̱c kɔn. Amɛn kɔn diaal inɔnɔ. Bi kɔn wä kɛ wä nhiam kä cäŋ ɛ kɛl. Ŋa̱cɛ jɛ ca kɛ ŋi̱eec kɛ ni̱n diaal ɛ ti. Kua summarize ni kɛ kä ba cu rɛɛ nhiam. Ɛn i̱ cäŋ ɛn ka̱n wä cop ala cäŋ ɛ dhieec. A jɛn dɔ̱ŋ ba wä riet thi̱n ɛlɔ̱ŋɔ. But kɛ ni̱n diaal ɛ ti ba bak ni ji̱diɛn. Kɛ cäŋ ɛn kɛɛliɛn, cɛ jɛ lar nɛ ca wä tɛth lɔaac rɛy jiɛth kä lɔaac. A jɛn sign dɛ tɛth lɔaac rɛy jiɛth kä lɔaac. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi kɔn min kuën kä riet in ca ka̱m kɔn kä Bible. Ciök in tit kɔn kɛ wi̱c. Ya bi kɔn min kuën kä riet in ca ka̱m kɔn kä Bible gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn Mak ciök in 15diɛn banɛ jɛ kuɛn. Ciök 15 bɛth 42, ciök 16 bɛth in bäkɛliɛn. Bi kɔn wä min kuɛn kɛn buɔ̱ŋni tɔ̱tɔ̱ni kiɛ kɛ riet tɔ̱tɔ̱ rɛy buɔ̱ŋ Mak. Mak ciök 15 bɛth in 42diɛn kɛnɛ Mak 16 ciök 6. Canɛ min ca lar thi̱n canɛ jɛ mi liŋ. Lar kɛ jɛ ɛ tɛth lɔaac rɛy jiecä li̱th. Tɛth lɔaac rɛy jiecä li̱th. Ca wä kuɔ̱ny Yecu kä mëë ci ɣɔw a thiaŋ kɛ ɣöö ci cäŋ mi rial kɛ ŋɔaani kɛ jɛ. Kɛ ɣöö a cäŋ mi rial kɛ ŋɔaani kä kɛ jɛ mi la cäŋ in nhiam. Ɛ jɛn a ken cäŋ lɔ̱ŋä ni ben. Ca kɔn nyuɔth ɣöö ɛn cäŋ ɛmɛ tɛth lɔaac rɛy jiecä li̱eth. Ca kɔn ben nyuɔth ɣöö ɛn cäŋ ɛmɛ, cäŋ ɛmɛ ca gɔ̱rä kä Mak ciök 15 bɛth 42. A cäŋ rial ŋɔaanikä mi ce̱tkɛ cäŋ ruac kɛ kɔn ɛn tämɛ right now. A cäŋ rial ŋɔaanikä nɛmɛ a tuk punyä Yecu duɔ̱ɔ̱p inaŋ kɛ jɛ rɛy kɔ̱kä kɛ jɛ tuɔɔkä kɛ cäŋ di kä juɔk. Ci Baibol a lar gua̱a̱th ɛmɛ jɔɔc ɛn ɣöö a cäŋ rial ŋɔaanikä. Mi lot ni ɛn cäŋ kulɛ ruac kɛ kɔn ɛn tämɛ. Mi lot ni ɛn cäŋ kulɛ ruac kɛ kɔn ɛn tämɛ. Cɛ kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cua kuäär a näk kä cuɛ niɛn muun kä cuɛ rɔ nyɔk ɛ buɔ̱n muun. Ca kɔn kulɛ wä jiök ɛ cäŋ in joliɛn kä juɔk. Jɛn cäŋ i̱ cu kuäär rɔɔdɛ kulɛ wä jiɛc kɛ jɛ. Min kulɛ lun ɛ Sunday ɛn walɛ kä kɔn. Nyuɔth kɛ kɔn ŋu, ɛŋu mi nööŋ kɛ cäŋ ɛmɛ nhiamdan kɛ jɛ. Wanɛ kɛ wä nhiam bä kä jɛn Mak 16 bɛth in bäkɛliɛn. Bɛth in bäkɛliɛn. Duŋni ɣöö cuɛ kɛ jiök i̱ cuarɛ ga̱a̱c go̱o̱r yɛn i̱ Yecu raan Nadharɛth mëë ca pua̱t jiaath kä ca jɛ jiɛc li̱th thilɛ jɛ ŋuanɛ. Guɛcɛ gua̱a̱th ëë ca jɛ tua̱c thi̱n. Cɛ kɔn nyɔk luɔc ni kä ciök in tit kɔn kɛ wi̱c. Riet in ca bi lar kɔn gua̱a̱th ɛmɛ kä bɛth 6. Kä bɛth 6 kä chapter in 16diɛn. A jɛn ciök in tit kɔn kɛ wi̱c. Nɛmɛ ca jɛ nyoth ɛn ɣöö ciök in pay kɔn ɛ kuɛn kiɛ bɛth in pay kɔn ɛ kuɛn kä 15:42 dɛ. Nyuɔth kɛ jɛ ɛn ɣöö Yecu wee rɛy kunyä kɛ cäŋ in diɛn. Ɛ cäŋ rial ŋɔaanikä. A jɛn cäŋ ɛ wä kɛ kuääran rɛy kɔkä. Duŋni ɣöö kɛ cäŋ ɛmɛ ca ben nyɔk lɛr kɔn ɔ kä ciök in 16 bɛth in bäkɛliɛn. Ciɛ wä nyoth ɛn ɣöö naŋ Yecu rɛy kɔkä. Ci ciök ɛmɛ bɛ lar kɔn ɛn ɣöö thilɛ jɛ rɛy kɔkä. Kɛ that's good morning. Good morning ɛmɔ thilɛ Yecu rɛy kɔkä. A cieŋ kunyä kɛ thiaŋ gua̱a̱th ɛmɛ a cieŋ ɛ rial kɛ ŋɔaani kä kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö kɛ cieŋ ɛn jöl kä juɔk ni bakä. Ca kɔn ben nyuɔ̱th ɣöö thilɛ jɛ. Jɛn ɛn kulɛ wä ben raar kɛ bɛ̈th ɛn tiit kɔn kɛ wi̱dan. Mëë la̱rä kɛ naath ɛŋa ɛ jaak. Ɛ jiɛk ɛ jiɛk kɛ wi̱i̱ kɔkä. Cɛ naath thiec ɛn ɣöö go̱o̱r yɛn ɛ ŋa, go̱o̱r yɛn ɛ puɔ̱ny Yecu. A la raan Nazareth, thilɛ jɛ ɛn wanɛ mɛ. Mi nyuuth ɛn ɣöö riet ɛn kual a la riet tɛth lɔaac rɛy jiɛc ɛ li̱th. Bɛ kulɛ ben tekɛ meaning kɛ riet ɛn luɔc kɛ naath ɛ jiääk nhial. Riet ɛn luɔc kɛ nɛy tin ci wä guiɛl rɛy kɔkä bi tɛth lɔaac in kual ɛ nyuɔ̱th kɔn bɛ kulɛ pɛn thi̱n kɛ jɛ. Why? Cieŋ ɛ wa kuɔny Yecu cieŋ mi bɛc bɛc. Ɛ cieŋ mi rɛɛt lɔc nath ce̱tkɛ thɛp in ca lar kä ruac Kuɔth. Ɛn ɣöö bi jiath lɔaacdu rɛydu rɛɛt ce̱tkɛ thɛp. Duundɛ ɣöö kɛ early morning kɛ Sunday cuɛ ben ɛ cieŋ mi tëëdɛ. Ca wä cuɛ ben ɛ cieŋ tɛth kä lɔaac, ɛ cieŋ victory kɛ, ɛ cieŋ mi nyuuth ɛn ɣöö ci tëë diaal ɛ ca lat ɛ Kuoth kɛn diaal kɛn ci ka thuɔ̱k ɛ guäthkiɛn. Ciɛ lar ɛ bɛ gat ɛ thök kɛ kui̱dan kɛ ɣöö nhɔk ɛ kɔn. Kä jɛn bɛ tëkdɛ nyɔk ɛ luuc ni ce̱tkɛ min thop ɛ jɛn. That morning kɛnɛ riet ɛmɛ lar kɛ naath ɛ jiɛk Kuɔth Nhial ɛn ɣöö thilɛ jɛ ɛn wanɛ mɛ bia guɛc ɛ gua̱a̱th ëë ca jɛ tua̱c thi̱n. Cu tɛth lɔaacdiɛn rɔ cu tok. Ɛ cäŋ ɛn mëë ɛ jiath lɔaac kɛ cäŋ rial ɛ ŋɔaanikä. Cäŋ rial ɛ ŋɔaanikä cäŋ jiath kä lɔaac kɛ wä kua̱r wi̱c jiaath in gɛɛr. Ca wä kɛ cäŋ in jol yɛn kä juɔk cua na wä luɔ̱c wä thilɛ kuäär wä rɛy kɔ̱kä jaanikä. Cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Ca ni naŋ rɛw ti mat kɛɛl kɛ wä bikɛ kɔn nyuɔth wä Yecu Kritho jɛn cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. A wä kɛ wä nhiam bä rɛy kuänkä kä cäŋ a kɛl. Bi riet ti ŋuan ti dee ŋaŋ nɔm thuk. Kä nɛy ti la nɛɛ Kuɔth kuɔ̱ɔ̱ŋ ruac Kuɔth jɛn ca jɛ gɔ̱r. Ca jɛ gɔ̱r kɛ yiëë nɛy ti gɔ̱r a ti kɛn diaal. Gɔ̱r Mak, gɔ̱r Luk, gɔ̱r Matthew, gɔ̱r Jɔ̱ɔ̱n, kɛn puɔr gospel a ti kɛn diaal. Lat kɛn ɛmɔ kɛɛl ɛmɔ. Rɛy kuäär Thabath kädan mi ji̱n wi̱i̱ wä piny kɛn diaal. Ɛn ɣöö ba nyuɔ̱th kɔn kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö cieŋ rial in ŋuani kɛ jɛn cieŋ in nak ɛ kuäär. Di i̱ jiäk kɛn bɔkni kɛ diaal cakɛ bi luay piny gua̱th ɛmɛ rɛy Sabbath school kädan. Kä cikɛ gɔ̱r bok ɛ tɔɔt ɛmɛ. Gɔ̱r kɛ Bible ɛn ku la puɔr gospel ca wä kɛn gat ɛ guɛl ɛn ɣöö bi kɛn ɛ comment kɛɛl kɛn diaal ɛn ɣöö nak ɛ kuäär kɛ cieŋ ɛn diɛn. Nak ɛ kuäär kɛ cieŋ ɛn diɛn ɛn walɛ rɛy Christian ni rɛy ŋäth kädan. Bɛ jɛ kä bumɛ nɛ Kuɔth ɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath cak kui̱ny ni jɛ ɛn ɣöö cieŋ ɛn nak ɛ kuäär ɛ cieŋ ɛn diɛn. Kä cieŋ ɛn jöl kä juɔk ɛmɛ ku la pal kɛ kɔn la Sunday ɔ. Benikä. Thilɛ nɛy ti tekɛ knowledge kɛ kui̱dɛ. Pi kɔn kɛ ca kɔn jiök ɛ cieŋ lɔ̱ŋkä. Cieŋ ruac cɔl mëë kua grow up ŋa̱c jɛ i̱ cieŋ lɔ̱ŋkä. Ɛn ɣöö Sunday i̱ jɛ la cieŋ lɔ̱ŋä mɔ la liɛŋä ni jɛ thok pɛrɛ ni kɛ tëë cieŋ lɔ̱ŋä mɔ tɔɔt kɛ cieŋ lɔ̱ŋä mi di̱i̱t kua jɛ dɛɛkdiɛn. Kɛ ɣöö gɔaa Kuoth kä riet kɛ kɛ do̱raari cɛ ben jɔɔc rɛydɛ ɛn ɣöö okay ɛn cieŋ ɛ jöl kä juɔk tëëkɛ meaning ni jɛn. Tëëkɛ meaning ni jɛn kä Kuoth Nhial. Ce̱tkɛ mëë lar Kuoth ɛ ɣɔw cakä ɛ buay te wanɔ. Kän buay rɔɔdɛ bar. Cuɛ cua jɛn buay in te kä cieŋ in jöl kä kua muth lɛ dhiac kɛ jɛ. Ɛ mëë ni ɣöö bi Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n redeem. Cuɛ ŋot bä bɛ nyɔk ɛ läth ni kä tuk ce̱tkɛ cak ɛ cäkä jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca cieŋ in jöl ca jɛ la cieŋ mi dhiac kɛ muth kɛ jɛ from the beginning. Ɛ mëë ni cieŋ ɛ jiɛc kuäär rɔɔdɛ kɛ jɛ rɛy kɔk. Ciɛ mɛn carɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cieŋ ɛ lar Kuoth ɛ buay te wanɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ cieŋ in jöl. Ɛ jɛn cieŋ in nhiam mi dak kɛ muth ɛ Kuoth Nhial. Cuɛ buay kulɛ yiath piny rɛy ɣɔaa ca kɔn bi jiök buay ɛmɔ jɛn Yecu. Amäni cieŋ ɛ jiɛc kɛ kuääran bä bakä ɣɔaa kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca wä ci muth ɛ kum cɛ loc rɛy muɔth ɛ ka̱m kɛ jɛ raar thi̱n ɛ Kuoth Nhial. Kɛ ben dui̱rä. Amäni mëë go̱o̱r Kuoth ɛ bɛ lat ɛ tok bä kɛ yiɛth piny ɛ nyɔk ɛn ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyɔk ɛ luɔc tëk. Kɛnɛ mistake ɛn ɣöö bɛ luɔc kä cieŋ ɛn jöl kä juɔk. Mi luɔni ŋu? Mi luɔni Sunday ɛn walɛ. Ɛn ɛmɛ ɛŋu dee kulɛ nyuɔth kɔn ɔ? Derɛ kɔn nyuɔth ɣöö kɛ lät Kuɔth kɛn diaal kɛ guir from the beginnings. Mi wuɔc kɛ muth kɛ cieŋ ɛn jöl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn canɛ kuɛn kä tuk ciek ɣɔaa. Amäni cieŋ ɛn nööŋ kɛ buay kɛn rɛy ɣɔaa. Cuɛ lapɛ cieŋ ɛn jöl. Kɛ gua̱a̱ muɔth kiɛ gua̱a̱ buɔyä ci muth inyɔk ɛ känä. Cɛ rɔɔdɛ nyɔk ɛ kuäŋ thi̱n nhiam Adam kɛnɛ Eve. Ca wä ci kɛn diaal te rɛy muɔth kɛ pɛn dee rɛy dui̱rä. Kɛ ɣöö ŋäc Kuoth guir ŋa̱tdɛ cuɛ nyɔk ni jɛ kɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ cieŋ in jöl kä juɔk kɛ tuk la̱t kɛnɛ bɛ nyɔk kɛ yiɛth piny kɛ cieŋ in jöl kä juɔk. Deri mɛn carä Kuoth ɔɔdɔrɛ ni̱n ɛ di. Dee Kuoth rɔɔdɛ mistake. Dee Kuoth dee ini kɛ gua̱cɛ kucɛ. Kä ɛŋu kuɔlɛ nyothɔ ɛn ɣöö ca cieŋ ɛmɔ luɔc ni kä cieŋ ɛn jöl ɛn dhiac kɛ muth lieth. Ɛŋu mi nyothɛ kä ji̱? Nyothɛ ni ɣöö ɛn luaŋ Kuɔth kɛɛliw kɛnɛ order ɛ jɛn tëëkɛ mi ci switch. Kä deri cäŋ ɛmɛ kulɛ guic i̱di ci gaat i̱ da̱ŋ ŋuan diaal ci kɛn a go̱r i̱ bi kɛn ɛ leny kɔn a go̱o̱n ɣöö Kritho jɛn jiɛc rɔ kɛ cäŋ in jol kɛ juɔk. Kuɔmä naŋ ala ŋu? Kɛ ɣöö ji̱n ci bi ka̱n a ka̱n Yecu kä ruaadɛ kiɛ lia̱a̱ Yecu kä ruaadɛ. Ɛn ɣöö ci Yecu ji̱ kɛn kɛn ji̱ rɛy la̱t Kuɔth. Ɛ order Kuɔth kɛɛliw ɛn ɛmɛ. Ɛn ɣöö banɛ Kuoth pal bee kä order ɛ. Ɛn ɣöö ba kɔn kɛn li̱th bee kä order ɛ. Ɛŋu mi kuël ɛ nyuɔ̱thi cɛ pal Kuɔth replace. Ɛ cäŋ acknowledgement kä kɔn ɛ cäŋ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ca muth nyɔk ɛ jiök ɛn ɣöö woc rɔ kä bi buay gua̱a̱r ɛ guɛl in ku la tik ran. Kɛ kui̱c ɛmɔ wanɛ kɛ wä nhiam mi lar ɛ kɔn kä buɔ̱ŋ da̱ŋ wanɛ ca lat ti kɛn diaal. Kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci guɛl kä ga̱a̱di mi ŋäc ga̱a̱di order lat in li̱w kɛ Kritho. Amäni jiɛcdɛ kɛ rɔ li̱th. That mean jäl kɛ kä order Kuɔth Nhial ci kɛn jäl kɛ ciaaŋdiɛn kä rɔ̱diɛn. Kuɛn buɔ̱ŋni da̱ŋ wanɛ tɔ̱, kuɛn Mak. Mak cio̱kä 27 verse 62. I mean Matthew. Matthew cio̱kä 27 verse 62. Mak 15:42 ce̱tkɛ min pay kɔn wä kuɛn ɛn ɣöö thilɛ jɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca jɛ jiɛc. Bi Luk cio̱kä 23 verse 54 bi kuɛn. Bi John 19 verse 14, 31, 52. Kɛn nɛy dee ti kɛn diaal ca wä kɛn ruaacnikiɛn diaal lat kɛn miɛn cäŋ ɛ kɛl ɛmɔ. Kɛn gat da̱ŋ ŋuan diaal ruaacnikiɛn lat kɛn miɛn cäŋ ɛ kɛl ɛmɔ ca jɛ guiir kɔ di ti kɛ cuɔp luaac. Mi thar kä jɛ tëë nyam mi ci nɛy kɔn thiec kä lany mi raan luaak Kuɔth. Ɣöö go̱r ɔ dee cäŋ ɛ jäl kä juɔk dee ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu lot ɛmɔ. Mɔ la lar kɛ mɔn ɣöö ci kuäär rɔɔdɛ jiɛc kɛ jɛ kä cɛ wi̱i̱ a cäŋ pal kä ɛn thɛɛrɛ kä jɛ bɛ jɛ. Cua ɛn thɛɛr kɛ dup ti gööl ɛlɔ̱ŋ rɛy gua̱th i̱ lat kɛ ji̱ thi̱n. Ɛn cuarɛ jek la ta̱a̱ kɛ jɛ luaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö tëëkɛ riet mi ca lar ɛn ɣöö nɛɛkä ku kɛn pɛ̈ɛ̈r kɛ thil ŋäcä riet ni Kuɔth. Cuc kɔn ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn Kuoth an ŋa̱ckɛ jiɛ ɣööŋ kɛ ɣöö ka̱r riet Kuɔth jakä ɣööŋ ce̱tkɛ gua̱a̱thdiɛn tëëkɛ ti ŋuan ti ca kath rɛydiɛn. Kɛ that movement cuarɛ jek la pɛn merkä ɛlɔ̱ŋ kä bo̱r rɛydɛ la mac. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p in luɔc kɛ gat in go̱o̱r thuɔ̱k rɛy luaacdɛ. Cua naŋ ram mi gɔl gɔl ɛlɔ̱ŋ kä ɛ liɛny mi thuɔ̱k rɛy ruac Kuɔth in ɣöö ci kɔn dee bay. Ɛ ɣöö kui̱c ɛmɔ wanɛ kɛ wä nhiam kɛ min ca lar kua summarize ni kɛ. Thilɛ ŋi̱i̱c mi di̱t mi te rɛydiɛn kɛ ɣöö ca kɛ ŋi̱eec ni wän kä bi kɔn wä kä cäŋ rɛw. Cäŋ rɛw bä ŋot ɛ kuän kɔn kä jɛn Mak. Ca jɛ lar ɛn ɣöö ca päm rial gekä. Ca päm rial gekä. Mi naan jiök ɛ kɔn ɛn ɣöö thilɛ kuäärɛ kɔk ɛ bia guɛl ɛ gua̱a̱th in tëë thi̱n. Ɛ jɛ riet ɛn ca lar ni riɛn ci ben ni kɛ nhiam. Ca kɔn ben nyɔk ɛ jiök ɛ cäŋ kɛl ɛ tɛth luaac rɛy jiec ɛ li̱th. Ce̱tkɛ min ca pɛn rɛy nyiet in ɣöö wow. Thilɛ Mɛthia ca wä cäŋ ɛ riet ken ɛ bä raar thokdiɛn cu kɛn diaal. Cukɛ silent, cukɛ riŋ jɔk ala nɛy ti thil riet. Kä ɛ riŋdiɛn jɔk, ɛŋu lätdɛ mɔ rɛydiɛn, ɛŋu latdɛ mɔ rɛydiɛn? Latdɛ jiääk luaac kiɛ latdɛ ni tɛth luaac? Ca wä latdɛ tɛth luaac. Nyiɛɛdi ɛ cäŋ ni mëë thilɛ ruac mi ci kɛn ɛ luäŋ. Bi kɔn wä nhiam kä cäŋ rɛwdɛ. Cäŋ rɛwdɛ laarɛ jɛ ca päm rial gekä. Mi canɛ kuɛn kɛn jɛn Mak 16 bɛth 1 wä kä 8, bä jɛ kuɛn kä bi yɛn ɛ cu liɛŋ ce̱tkɛ ta̱a̱ŋdan wä kɔn kɛ wä kɛ jɛ. Ca wä jiɛc Kritho li̱th kiɛ jiɛc Yecu li̱th. Mëë ci cäŋ lɔ̱ŋä ji̱ Juudh thuk, cu Meri raan Magdala kɛnɛ Meri man Jemes kɛ Salome wal ti tekɛ ŋuäny mi gɔaa kɔk, kɛ ɣöö dee kɛ puɔ̱ny kua̱r wä yi̱i̱r. Mëë ruɔ̱ndɛ kɛ run waŋ kɛ cäŋ in joliɛn kä juɔk, cukɛ ben gua̱a̱th kunyä. Mëë ci cäŋ keny. Kä ruackɛ kä rɔ wä kɛ i̱, ɛŋa mi bi päm wä rial tuɔɔk kɔɔkɛ kɛ kui̱dan? Kä mëë cikɛ guic, cukɛ jɛ nɛn ɛn ɣöö ca päm in di̱i̱t rial tuɔɔk kɔɔkɛ. Mëë cikɛ cuɔth gua̱a̱th kunyä, cukɛ ŋuan mi cieŋ bi̱i̱ mi bo̱o̱r nɛn nyuurɛ kui̱ cuëëc. Kä cukɛ ga̱a̱c duundɛ ɣöö cuɛ kɛ jiök i̱, cuarɛ ga̱a̱c, go̱o̱r yɛn i̱ Yecu raan Nadharɛth mëë ca pua̱t jiaath ca jɛ jiɛc li̱th, thilɛ jɛ ɛn wanɛ. Guɛcɛ gua̱a̱th ëë ca jɛ tua̱c thi̱n. Duundɛ ɣöö wiaa jiɔkɛ ji̱ kua̱a̱rɛ Pi̱tɔr ɛn ɣöö cɛ wä nhiam kä yɛ kä wëë kä Galili. Bia jɛ wä nɛn ɛn wi̱ni ce̱tkɛ mëë cɛ la̱r yɛ. Ca wä kä cukɛ ben raar, cukɛ rɔ bar gua̱a̱th kunyä kɛ ɣöö cɛ kɛ lath kä cikɛ ga̱a̱c. Thilɛ ruac mi cu kɛn ɛ lat ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö dualkɛ. Ci kɔn nyɔk loc rɛy ruac ɛmɛ. Ca pɛm rial gekä kä cäŋ rɛw. Ala ɣöö ce̱tkɛ min ci ruac Kuɔth ɛ la̱t kɔn mëë jäl nyi̱ti. Nɛmɛ cäŋ in jol kä juɔk. Ci nyi̱ti jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö dee kɛ kuäär yi̱r. Nɛmɛ kɛl mi la la̱t kɛ rɛy lieth kä ciaŋ ji̱ Jews. Ɣöö mi ci raan li̱w ba jɛ yi̱r. Mi ci raan li̱w ba jɛ yi̱r. Ala Kuäär ni Yecu kɛ cieŋ ɛ nak kɛ jɛ min ca lar kɔn kä verse 42 chapter 15 kä jɛn Mak. Cieŋ ɛ nak kɛ Kuäär ni Yecu cieŋ rial iŋuan ikä mi wä na kä kuny ca̱ŋ. Wä cieŋ kɛ mi wëë kunyä. Cuɛ thil gua̱a̱th mi cu nyi̱t jɛ jiäk mi dee kɛ nhökdiɛn nyuɔ̱th Kuäär ni Yecu kɛ jɛ. Ɣöö dee kɛ kuäär wä yi̱r ce̱tkɛ mi la lat kɛn wän kä cuɛ thil gua̱a̱th mi pɛn a thi̱n. Jɛn mi ku kɔn nɛn kä tuk ruac gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö luɔth nyi̱t piny kɛ cieŋ in jol kä juɔk bɛ kulɛ wä pɛn thi̱n ɛn ɣöö thilɛ kuäär ɛ kɔ̱kä ŋu wä ji̱t jɛ lat ɔ. Ca kɔn ka̱m ciöt nyiet tëë ci wä wi̱i̱ puɔl kiɛ ci wä gua̱a̱th kunyä. Ca kɔn lar ciöt kiɛn ɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni kä mɛn di la mɛn ŋäthä. Ɛŋu mi wä nyi̱t jɛ lɛl wi̱i̱ puɔl bakä wa̱a̱. Go̱r kɛn ɣöö dee kɛn kuääriɛn wä yi̱r. Kɛ ɣöö di kuäär ka̱n ɛ yi̱r kɛ cieŋ rial iŋuanikä. Reason ɛn pɛk ɛ kuäär ɛ ka̱n ɛ yi̱r kɛ jɛ ɛ leŋu. Ca wä ci cieŋ lɔ̱ŋ ɛ cop. Jɛ duɔ̱p ëë ca wä ri̱t kɛ thok rɛ̈ɛ̈k. Mëë kɛn wä kɛn ca kɛ jiök riet ɛ ro̱o̱dun. Ci cieŋ lɔ̱ŋ ɛ cɛ cop. Thilɛ nɛy ti lɛl ŋot kɛ ja̱l dee lät kɔ̱kiɛn wä la̱t. Kɛ ɣöö ɛ ŋut Kuɔth Nhial mi cieŋ kɛ kɛ kä ca ka̱m kɔn. Kɛnɛ jɔɔc ɛn ɣöö cäŋ ɛ jɛn Yecu dee jɛ luäŋ kɛ yiër kɛn cäŋ ɛmɔ. Imagine it. Ten Commandment Kuɔth Nhial ti gɔ̱rɛ kɛ yatdɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Sinai. Tëëkɛ ram mi dee kɛ cuɔth kä kɔn. Ɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r guäl guäthdɛ kɛ ca̱r lɔaacdɛ. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee guäl guäth kä riet Kuɔth Nhial kɛ ca̱r lɔaac nath dee nyi̱t di cop wi̱i̱ kɔ̱kä kɛn ta̱a̱mɛdan dee kuäär yi̱r. Kɛ ɣöö mi nyuɔ̱thɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɛ riet Kuɔth Nhial bikɛ ji̱k tekɛ guäthkiɛn cu luth Kuɔth kä riet kɛ ɣöö ci cäŋ lɔ̱ŋ kä cop cuɛ nyi̱t di luɔ̱c jɔk ɛ cäŋ ni mëë thiäŋ rɛydiɛn kɛ nhök ɛn ɣöö dee kɛ kuäär wä yi̱r. Ken nyi̱t di cop. Kä thiec la ci Yecu pakä yiër. Mëë ka̱n yiër nyi̱t di Yecu ca pakä yiër. No. Canɛ jɛ jek 2 weeks ago ɛn ɣöö Yecu ca jɛ yiër ɛ Mary duel Simon. Ciek ëë ca pal dueerkɛ. Cuɛ ri in gua̱a̱th ëë ca Yecu ciöl mi̱eth thi̱n. Ca wä jälɛ kɛ liɛɛth mi di̱t kök dee ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ kuäär ben yi̱r. Rɛy ruac ëë ca lat ca jɛ lat a gɔaa piny dee piny min ɣöö nɛnɛ. Yiër kɛ Yecu that day kɛ ɣöö ŋäc Kuoth ëë ci cäŋ yi̱r dee bi wä pɛn thi̱n. Why? Bɛ röm kɛ Sabath Kuɔth. Instead a bi wä dee yiër Kuɔth kä nhök kiɛ yiër Yecu bɛ wä in bɛɛny kɛnɛ wä in bɛɛny. Ɛŋu ci tuɔɔkɔ? Ci Yecu ɛ la̱r jaak kɛ gua̱a̱th ëë ŋɛ̈r kɛ lo̱ckiɛn a liɛth ɛ di̱t ɛ kɔak ɛmɛ kä ŋa̱r kɛ ŋa̱r. Kɛ yiër puɔ̱ny Yecu duŋ mi wa kɔak ni jɛ derɛ can kɔ̱kiɛn wä luäk. Tëë riɛn mi gɔaa mi ca la̱r jaak kɛ Yecu Kritho cɛ kɛ jiök mi lät ciek ɛmɛ jɛ jɛn dee yɛn ɛ lät kä. Ma lat kɛ mɛn te mɛ ciek ɛmɛ jɛn dee yɛn ɛ lät kä ci ciöt ciek ɛmɛ bi bath ri thum tin gɔw tin ba lat. Ba ciöt ɛ kɛ kɛn ciek ɛ cie yi̱r kɛn cieŋ ɛmɛ. Ɛŋu mi yiër kɛ Yecu ahead of time? Ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö thaak ɛn bi wä kɛ naath wa ji̱ yi̱r kɛ jɛ ba cieŋ lɔ̱ŋ ɛ Kuɔth Nhial thil ram bi ŋot kɛ ja̱l. Ba cieŋ lɔ̱ŋ ɛ Kuɔth mi thil ram bi ŋot kɛ ja̱l. Cu Kuoth ɛ go̱r ba gatdɛ yi̱k yi̱r ba nyuɔ̱th nhök ahead of time. Ci Yecu nyuɔ̱th jaakɛ jɔc ɛn ɣöö ci ciek ɛmɛ lat ni min dee yɛn ɛ lat Judas. Mi go̱o̱r yɛn muɔ̱c ca ni dee yɛn kɛ moc. Ɛ ciek ɛmɛ lät min go̱o̱r lɔcdɛ jɛ kɛ ɣöö di ŋa̱c kɛ jɛ ca Yecu bi yi̱r kɛ cieŋ ɛmɛ. Ci Kuoth ɛ go̱o̱r ba jɛ la̱t ɛŋu ku la meaning dɔ̱ŋ. Derɛ kɔn nyuɔ̱th ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi woc riet Kuɔth. Cieŋ palä Kuɔth Nhial tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi woc kuanɛ jɛ mɛn cɛm ni kɛ puɔ̱ny kua̱ran. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi woc cieŋ palä Kuɔth. Guäthɛ kɛ ɣöö ba puɔ̱ny Yecu yi̱r ɛ mɛn diɛn ca respect ɔ. Ɛ yiër Yecu cua respect ɔ ba jakä tuɔɔk. Kiɛ ɛ cieŋ lɔ̱ŋä Kuɔth cua jakä ti guäthdɛ mɔ. Ɛ ɣän ci te ni cieŋ lɔ̱ŋä Kuɔth guäthdɛ. Ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö ci nyi̱t wä. Ci kɛn Yecu wä jek thilɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ rɔ ku thuŋ jiɛc. Plus ɣöö Yecu ca yi̱r already ɛ Mary nikɛ juɔ̱ɔ̱ŋdɛ ci duɔth jɔk. Guäth ɛmɛ kä bɛth in bärɔwdiɛn kä ruaadɛ jɛn bä kam nhial ɔ. Mëë ca kɛ nyuɔ̱th ɣöö thilɛ raar rɛy kɔ̱kɛ cikɛ ruac kɛn jɛn ŋuɛ̈t ki angel ëë ci kɛn ji̱ wi̱i̱ puɔl ca pɛm mi di̱i̱t rial. Ca riɛt kɛ la̱r kɛ ŋuɛ̈t inɛ cɛ kɛ jiök i̱ duŋdɛ ni ɣöö nɛ. Yɛn wi̱i̱ a jiökɛ ni ji̱ kuaarɛ la̱rɛ jɛ Pi̱tɔr. Ɛn ɣöö Yecu jɛn cɛ wä nhiamdun already kä Galilee. Ce̱tkɛ riet ëë cɛ la̱r yɛ mëëdan. Ala naath ci kɛ riet Kuɔth ci kɛn kɛ pal ruëëc already. A cäŋ ani ɛn kɛn nyit kɛn kɛn a tim kɛ lɔcdiɛn riet ɛn ca lar bi kuäär rɔɔdɛ jiɛc kɛ cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ kɔɔr liɛthɛ. Ma wä kɛ ma luɔth kɛ kɛ run waŋ ɛn ɣöö jɛn thaak ɛn ca lat kɛ jɔw go̱o̱kä kä ca lat kɛ puɔ̱ny Yecu kä ci thokdɛ jɛ lat already ɛn ɣöö kɛ cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱k bä rɔɔdɛ jiɛc, cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛn bä rɔɔdɛ jiɛc. Ci kɔn anɛn an te riet ɛmɛ kɛɛliw ca bath rɛy nyiɛɛdi gua̱a̱th ɛn loth ni kɛn kɛ walkiɛn. Duundɛ ɣöö mi lät nyi̱t jɛ ci mi dee kɛ kueth duer. Kɛnɛ kɛ kueth duer ɛn tämɛni ca wä nyɔk ni kɛ pul piɛl kɛ ruacdɛ ci duɔth jɔk. Ɛn ɣöö wiaa tiɛmɛ ni yɛ ji̱ kua̱r ɛn ɣöö Yecu already ja ci ku nhiam ni kɛ Galilee. Gua̱a̱th yɛ cɛ lar yɛ bɛ wä rom kɛ yɛ thi̱n. Ca wä jɛn gua̱a̱th yɛ ku jaak lɛ wä ri̱i̱ŋ mɛ ci nyi̱t wä cäŋ. Ci kɛn a wä la̱r naath ɛn ɣöö cakɛ puɔ̱ny kua̱ran wä jek thilɛ jɛ rɛy kɔ̱kä. Cu jaak Yecu kulɛ wä ri̱i̱ŋ kä bɛth ɛ ba dɛkdiɛn. Ca wä cukɛ wä raar kɛ li̱eŋdiɛn kɛ ŋu, li̱eŋdiɛn kɛ ruac ɛmɛ. Amin cu nyi̱t wä raar kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi cu kɛn a luäŋ kɛ lat kiɛ cua loc jaak kɛ ɣöö di kɛn dualkɛ kɛ min ci rɔɔdɛ la̱a̱t cukɛ jiɛɛn. Ɛ no̱o̱n riɛt ɛmɛ thieekädu hath raan ŋäthä. Ca pɛm rial thok kɔkä min riɛt ɛmɛ nööŋ rɛy jalu rɛy tëëkädu rɛy riɛkni tin ti thi̱n. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mä gɛ̈ɛ̈ kä gɛ̈ɛ̈ ji̱n ti kɛ pɛm mi ci miɛŋ piny kä ta̱a̱ kɛ pɛm mi ci miɛŋ piny. Mëë jäl nyi di ca wee car kɛnɛ kɛ lɔcdiɛn ɛn ɣöö ŋa bi pɛm mi di̱t ɛmɛ wä rial a thok kɔkä. Pɛm thiɛkɛ. Pɛm mi ca gɛk ni kuäran piny thiɛkɛ. Dɔ̱ a liak tekɛ Kuoth kɛ ɣöö pɛm mi thil luaŋ kä thil tiɛk ca kulɛ kum ni pɛm mi tiɛk piny. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛ Kritho pɛm kä tiɛkɛ. Cua kulɛ ɣɔn dee kuɔm piny kɛ pɛm mi ci tiɛk. Ram mi ca buɔr piny tɛ tëk kɛ bi̱i̱ derɛ bi̱i̱ yiɛl derɛ bɛ raar kɔ jɛn tɛ tëk piny mi. Cu Yecu keny raar kɛn pɛm in ca rial thok kɔk a car kɛ nɛ diaal ki lath kɛ rin ɣöö kum nɛ jɛ rɛy kɛ pɛm in di̱t ɛmɛ ɣöö cɛ bi bɛ raar. Kɛn rɔ wä luäŋ kɛ ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ nhiam kua̱r ni Yecu kɛ Yecu jɛn pɛm in tëk ca dee kuɔm piny kɛ pɛm in ci tëk. A car ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ki lath kɛ ri jɛ nɔnɔ. Ca wä jäl nyi̱t ga̱a̱c kɛ lɔ̱ŋ ni wä ŋa̱t dee pɛm mi di̱t ɛmɛ wä luäŋ kɛ riɛl thok kɔk ɛmɛ. Kuɔ mi lath nhiamdu bä rɛy tëk mi ti thi̱n. Te kɔn kɛ pɛm ti thiɛk ti muɔl kɛ kɔn piny. Te kɔn kɛ pɛm ti muɔl kɛ ji̱ piny kä muɔl kɛ piny kä nyɔk ɛn ɛmɔ naŋ bä kä guut ɣöö a gua̱th ɛn ca yac kɔn bi yiey diaal jɔw ka̱a̱ŋ a liŋ kä bikɛ bä raar. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi bilɛ ca̱ri ɛn ɣöö ala pɛm ɛ ba ta̱th wi̱i̱dɛ mɔ ɛ cäŋ bi kuäär ciöt kɛ jɔw ɛn cɛn ɛ bi liŋ. Mi ni la nhiamdu bɛ kɛ cäŋ jiɛc ɛn a li̱th. Pɛmɛ ba caŋ wi̱cdɛ piny ɔ piny ɛ ba i̱ dɛŋ thi̱n ɔ car jɛn ɣöö dee thiaŋ muɔ̱ɔ̱n ɛn ca ji̱ mol kɛ jɛ. Jɛn derɛ ji̱ pen liɛŋ ka̱ŋä Kuɔth. No. Ci kɔn ɛ dee lɛ dee nɛ nɔnɔ mi ci kuäran pɛm wuth amɛn kɔn banɛ pɛm wuth. Kä rɛy ri kä bɛ ti thi̱n ɔ. Riɛl ɛ ca rial pɛm ɛn diɛɛr kɛ nyi̱t mɔ pɛm mi pɛm thiɛk thiɛk ci kɛn ɛ dee luäŋ kɛ riɛl. Cu kɛn pɛm jiäk ala ɣöö nyuurä kärɔa. Ɣöö thok kɔkä. Ca wä pɛm ɛmɛ ca jɛ rial kɛ kui̱ ŋa? Kɛ kui̱ Yecu Kritho. Rial kɛ jɛ kɛ kui̱ nyiet kɛ bikɛ te kɛ cuɔp rɛ loac mi di̱i̱t ni kɛ mëë cikɛ wä rɛy puɔl kä cu kɛn jɛ kɛ ni wä Mɛthia thilɛ jɛ thuɔ̱k. Bikɛ te kɛ cuɔp loac ɛn walɛ ŋu kämɛ ji̱ mɔ. Kämɛ jɛ ji̱ kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö no matter what ɛŋu te nhiamdu mɔ. Luäŋ Kritho kɛ riɛl kä cu päl ruëcä kɛ cieŋ ɛn jɔak wä kaaŋ wä wak. Ci bi ruëë rɛy kɔk kɛ thiak pɛm ɛn ca i̱ muɔl piny bi bä raar ce̱tkɛ gua̱a̱dɛ. Kuëë ŋi̱i̱cdan banɛ wä rɛy banɛ wä kɛ wä nhiam. Gua̱a̱ mɛ ca kɔn ben jiɔk kä cieŋ a diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛn ɣöö mɛn thok kɔkä kɛ kɛn mɛn dɛ kɛl ruac kɔn kɛ kɛ tɔ. Ɛ ta luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛy ɛn ci jiɛc kua̱r nhiam ci kɛn ɛ witness ɛ tämɛ kɛ ŋa̱a̱ni kɛ mɛn. Ni tëë tuɔɔk kɛ ɣöö ba na la̱r good news. Mi la ka̱n kä jiɛc na li̱th. Kɛ ɣöö mi cɛ tuɔɔk kä kuäran kɛ cu tuɔɔk kä kɔn cuɛ cua jɛn gospel tɛth kä loac in kual lar nɔ ɛ good news kɛ jɛ. Good news ni ɛn cäŋ ɛmɛ min jiac kɛ kuäran. Jɛn ɛn cual kɛ good news kɛ cäŋ tɛth kä loac ɛ cäŋ gɔɔyɛ ɛ cäŋ malä ɛ cäŋ mi luɔc kɛ na tiŋ do̱raar kɛ jɛ. But mi ni lɛ liŋ ba kɛ ŋa̱n ɛ kui̱ preach tɔ kɛ nhiam. Ɛ ŋa̱n ɛ kui̱ preach tɔ kɛ nhiam ɛn ɣöö ci kuäär rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Ɛ ŋa̱n ɛ ku la first witness tɔ ni den wä tuk kɛ nen kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö Mɛthia cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Ca wä kɛ mɛn. Mɛn tëë jäl kɔɔr Yecu. Mɛn kɛ gua̱a̱th ëë nhiam thilɛ kɛ ba li̱w rɛy lätni. Cieŋ kuɛn kɛn ɛ gaat Israel ca mɛn ɛ kuɛn kɛ. La ka pal kɛ dɛɛr ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Duŋni ɣöö mi nil ɛ nyɔk ɛ ca̱r bɛ rɛy ruac ɛn ca lat ni ɣöö the first people tin la̱r kɛ na good news in lɛ rɔɔdɛ ɛ ŋa kɛ mɛn. Ɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ derɛ kɔn com nyit kɔn diaal. Derɛ kɔn com ɛn ɣöö ɛn ɛ ka̱n kɔn limit kä lat tuk ruacni Kuɔth ka̱n kɔn limit. Ca kɔn allow kɛ ɣöö kɛ naath kɛ tëë tuuk ɛn ɣöö bi lar jaak. Cikɛ jaak tin wuni kɛ tëë kui̱ lɛ bɛ la̱r mɛn i̱ ci kuäär rɔɔdɛ jiɛc. Kɛ mɛn pua̱ny kiɛŋ tin kui̱ lɛ bɛ la̱r jaak Yecu ɛn ɣöö ci kuäär rɔɔdɛ jiɛc. Ku rɔ mi la̱th thi̱n bɛ riet tɛth kä luaac ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɔ ciaandu kɛɛliw. Derɛ kɔn la̱r, derɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛdɔ̱ŋ la̱r gɔɔy Kuɔth. Derɛ na lat gɔɔy Kuɔth, ji̱n mɛ jäli mɔ lätdi na gɔɔy Kuɔth ce̱tkɛ min ci mɛn tok ni bi kɛn lar ni ɣöö good news is here. Ci cieŋ rɛl gɔɔy rɔ kä kɔn ci cop. Ci cieŋ känä dan ci yiëk pɛn thi̱n ce̱tkɛ ruaacni tëë ca lat ni wal. Ɣöö bi Kuoth ɛ jakä li̱w kä bɛ jiɛc li̱th. Kɛ mɛn tok kɛ lɛn na tɔ ɛ tɛ luaac mi di̱i̱t ca kɔn bi nyɔk ɛ jiök ni ɣöö mɛn ɛ thok kɔkɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn kuën kän jɛn bok Mak. Bi kɔn kuën kä bok Mak. Cio̱k kɛn 16. Bi kɔn ɔ ka̱n kä riɛt in te kä 22. Canɛ jɛ wä tuɔɔk kä riet in 22 ni piny, which is bɛ cua jɛn riet in jɔak bɔ kɛn jɛn chapter ɛmɛ. But wanɛ thi̱n inɔ ce̱tkɛ min ca jɛ gɔ̱r a bok Sabbath School. I mean, John, sorry, ca wi̱rä wi̱i̱ yic. John ciök ɛn 16, John ciök 16 verse 22. John ciök 16 verse 22. Sorry, cä yɛ bath ɛlɔ̱ŋ. John ciök 16 verse in 22 diɛn. Cɛ wee ta̱yɛ kɛ jiath lɔaac tɛmɛ duŋdɛ ɣöö. Duŋdɛ ɣöö ben yɛ nyɔk kɛ nin kä bi lo̱ckun tɛɛth kä bɛ thilɛ ram mi bi tɛth lɔaacdun ka̱n kä yɛ. Riet ɛmɛ riet in diɛn. Ɛ riet in tiɛm kɛ mɛn in ci wä thuɔɔk kɔkä. Ala riet ɛmɛ ca jɛ lat ni kɛ gua̱a̱th mi ci duɔth jɔk. Ɛ ŋot kuäär ni Yecu ruacɛ. Cɛ na tiɛm wä bi jiath lɔaacdun ɛ tɛth lɔaac. Cikɛ min pay kɔn ɛ kuɛn kä cäŋ in ci duɔth jɔk ɛn ɣöö tɛth lɔaac ɛ jiec ɛ li̱th. Kä bok Jɔ̱ɔ̱n ciök ɛn 16. Mi ci tuɔɔk ni kä verse 16 nhial deri riet ɛn kulɛ ben pɛn thi̱n kä 22 di ben jek ɛn ɣöö laar kuäärä bi ŋu. Ciɛ nyuɔth kɛ thil diw ɛn ɣöö gua̱a̱th in bi lia̱a̱dä cop thi̱n yɛn diaal yiëëkun bikɛ rɛ̈ɛ̈t. Cɛ bɛcdɛ ca̱r ɛlɔ̱ŋ ni kɛ ta̱a̱ la dap kɛ ciek kɛ gat. Cɛ lat kɛ thil dual, cɛ lat jaak kɛ thil dual ɛn ɣöö gua̱a̱th in liɛw thi̱n ɛn guiy yɛn ɛ kɛ jɛ. Bɛ ci mi ci kɔr bi nyɔk nin duŋni ɣöö gua̱a̱th ɛ beni. Min kualɛ bɛ lar kä riet ɛmɛ ɛn ɣöö ta̱yɛ kɛ tɛth lɔaac ɛn täämɛ. Ta̱yɛ kɛ jiath lɔaac ɛn täämɛ duŋni ɣöö bä yɛ nyɔk kɛ nin. Kä bi tɛth lɔaacdun. Kä bi lo̱ckun cu tɛth kɛ ɣöö thilɛ ram mi bi tɛth lɔaacdun la ka̱n kä yɛ. Ruac Kritho kɛ ŋu? Riet ɛ ca go̱o̱r ɔ nyuɔ̱th kɛ naath thok kɔ̱kä. Tiɛm kɛ mɛn mëë ca lar kɛ already. Mɛn pɛr kɛn kɛ Friday, mɛn pɛr kɛn kɛ cieŋ in nakä kuäär kɛ jɛ. Te kɛn rɛy jiɛth kä lɔaac ca wä te kɛn ji̱nä. Penɛ ni kɛn in ɣöö dee kɛn kuäär yɛn wä yi̱r. Te kɛn rɛy jiɛth kä lɔaac mi cu kɛn cu pa̱r wec in ɣöö cieŋ in kul luɔth kɛ kä raar kɛ puc ci kɛ min cä lar ɣöö ci kɛn bi wä jiäkni kuäär thok kɔ̱kä. Jäl mɛn kɛ jal lɔaac mi di̱i̱t. Jɛn mi kuakä la go̱o̱r ɛn ɣöö bakä tiɛm riet ëë ci duɔth jɔk. Riet ëë ci duɔth jɔk ɛ jɛn ci kulɛ ben pɛn thi̱n ɛ ɣöö bi jal lɔaacdun rɔɔdɛ loc ɛ la tɛth lɔaac. Kä ɛn tɛth lɔaac ɛn bia ku pɛn thi̱n puɔ̱nydɛ thilɛ ram mi dɔ̱diɛn mi biɛl ɛ nyɔk ɛ kɛn ɛ tet kädun. Ruac kɔn kä kui̱ ŋukä, ruac kɔn kä good news ce̱tkɛ min cä lar. Thilɛ ram mi bi kɔn ɛ nyɔk ɛ kɛn rɛydɛ ɛn tɛth lɔaac ɛmɔ. Thilɛ lia̱a̱ dɔ̱diɛn mi bi kɔn ɛ nyɔk ɛ humiliate rɛydɛ. Ɛn ni mi bi riet ɛn ca lar kä bok Jɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ɛn ni mi ram mi ci bi ŋa̱th. Ram mi ciɛ bi ŋa̱th ɛn min ca lat ce̱tkɛ mëë cu nyin dee jal ɛ thil ŋa̱th bä. Kä bɛ wä jɔɔc bä ɛn ɣöö cu tha̱a̱ŋ jaakni jɔɔc bä thilɛ kɛ ŋa̱th bä. Amäni ri̱c diaal ɛn kɔ̱kiɛn ri̱c mi wä thil ŋa̱th ɛn ɣöö cu kuäär rɔɔdɛ jiɛc li̱th a jɛ ram mi bi tekɛ riɛk. Mi bi tekɛ jal lɔaac. Bani diaal ɛn ŋa̱th kɛ jɛ ca gat Kuɔth nɛk kä cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th kɛ kui̱dan. Kä ciɛ lar ɛn ɣöö cä ku thuŋ tëk rɛy ri̱t kɛn ɛmɔ. Jɛn ji̱ ram ɛ lar kɛ riet ɛmɛn tɛmɛ. Ɛn ɣöö tɛth lɔaac kiɛ jiath lɔaacdu. Bɛ rɔɔdɛ loc ɛ la tɛth lɔaac mi thilɛ ram mi bi ɛ kɛn ni nyɔk kä ji̱. Tëk ɛn ca tɔ̱a̱ kɔn kɛ rɛy Kua̱r ni Yecu Kritho ɛ tëk mi ci duer ɛ ben ben nyɔk kɛ going back. Ciɛ bi lɛ luäŋ kɛ länä. Nɛy diaal ɛn ŋa̱th kɛ jɛ ɛn ɣöö ca kɛ kɛn kɛ riɛm Mɛthia, ca kɛ naŋ tëëkɛ mi do̱raar kɛ riɛm Mɛthia ce̱tkɛ la̱t gua̱n. Ala kɛn thilɛ duer luäŋ kɛ go̱o̱nydiɛn nyɔk ɛ tämɛ. Kä thilɛ duer luaŋ Kuɔth bɛ rɔɔdɛ nyɔk reveal nhiamdiɛn mi wä Kuoth ɣɔɔdɛ wä tany. Thilɛ gua̱a̱th mi bi duer lɛ jɔɔc thi̱n. Ci duer bi lɛ jɔɔc ro̱o̱ nhial again. Ce̱tkɛ mëë ca jɛ jek nhial. Ci duer bi lɛ ben nyɔk ɛ jɔɔc piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ce̱tkɛ mëë ca jɛ ben jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi duer cu thil luaŋ, thilɛ gua̱a̱th bɛ lɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Kä ni cieŋ kɔn ɛ thil duer ɛŋul mi la tuɔɔk. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi thil pɛr. Jɛ riɛn mi go̱o̱r kɛ nyuɔ̱th kɛ naath ɛn ɣöö fulfilling tɛth kä lɔaacdun in thuɔɔk ɛ jiɛc kua̱r kɛ rɔɔdɛ li̱th. Ci kuäär rut rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Ɛŋu mi bi tuɔɔk ca wä bi jɛl lɔaac jiɛ rɛɛd rɛydun. Ce̱tkɛ thɛp kɛ cieŋ ɛ guic yɛn ɛ nhial gua̱th ɛ pua̱t kɛ ji̱ thi̱n. Bɛ cu thil gua̱a̱th ɛn cieŋ ɛmɔ. Bɛ cua tɛ̈th lɔaac mi do̱raar. Kɛ ɣöö ca yɛ naŋ rɛy känä. Ŋuɔ̱t wä kɔn kɛ wä nhiam bä rɛy riɛn ɛ tɛn kɔ̱kiɛn. Ca kɔn ben jiök nɛnɛ. Kä cäŋ in ŋuandiɛn ca wee cɛ pɛl kä Meri kɛnɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ŋut a lat ɛnɛ kɛl. Ala Yecu cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th naath kɛ guäth nyin ŋuan kɛ kɔr jiec kä dee li̱th in canɛ nɛn mëëdan. Cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th mɛn ti nhiam. Cu kɛnɛ ben jiäk ɛn ɣöö thilɛ kuäärɛ kɔk. Ca wee cɛ rom kɛ Meri. Puɔ̱nydɛ cɛ rɔɔdɛ nyuɔthɛ. Ca wee cɛ rɔɔdɛ nyuɔth wuni da̱ŋ rɛw. Ti jäl ji̱ duɔ̱p. Ti ɛ guäth ti ŋuan ti ci kuäär jɔɔc thi̱n. Ni ɛ kɛ jɛn thiaŋ ɣöö amɔ cieŋ ɛ jiɛc rɔɔdɛ kɛ thiaŋ. Cu ben pɛl kä jaak rɛy duël. Gua̱th ɛ cikɛ nyuur thi̱n bä. Ci Yecu rɔɔdɛ nyuɔth naath kɛ guäth ji̱n ŋuan. Gua̱th ɛmɛ jiɔk kɔn ɣöö cɛ pɛl kä Meri. Kɛnɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn bä. Ɛŋu mi ŋu la̱r kɛ kɔn rɛy ruac ɛmɛ? Ɛ ɣöö bɛ jɔɔc ɛ puc ɛn ɣöö thilɛ ram mi ba jiäk mi tekɛ di wä laar ɛ jɛn ɣöö kuäär kɛn rɔɔdɛ jiɛc. Canɛ jɛ ŋa̱c kä bok Luk ca moc kɛ ŋa̱k nɔ mi di̱i̱t. Ca jɛ laar jiɔk ɛ jaak, jiɔk ɛ lath kër i̱ laar ɛ jɛ ci jaak ɛ ben i̱ ci kɛn ɛ ben kual. Puɔ̱ny jaak puɔ̱nykiɛn bä te rɛydiɛn kɛ diw. Ba wä laar nɛy ti tɔɔt ti ɣöö ci kuäär rɔɔdɛ jiɛc bi kɛn ɛ laar ay ci nɛy dee ŋäth ɛn ɣöö ci kuäär rɔɔdɛ jiɛc. Ɛŋu mi kual ɛ nyuɔth kä ni̱n diaal ɛ ti go̱rkɛ jɛ bɛ cop lɔcdan kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö jɛn tɛ tekɛ witness ni ci ŋuan ti ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kuäär rɔɔdɛ jiɛc. Ca kɔn bi nyɔk ɛ ti moc kä cieŋ ɛ ŋuandiɛn cɛ pɛl kä Meri kɛnɛ nɛy diaal ɛn kɔk. Ci Yecu rɔɔdɛ ben nyɔk ni kɛ nyuuth kɛ cɛ lɛl a diw. Ɛn wal rɛydu ci diw ni jɛ ɛn ɣöö ci kuäär rɔɔdɛ jiɛc. Kä go̱o̱rkɛ jɛ bɛ ro̱ŋ bä rɛy jaak ɛn ɣöö ci kɛn bi lɛ diw ni jɛ ɛn ɣöö ci kuäär rɔɔdɛ jiɛc. Bi kɔn ben kä cieŋ ɛn dhiecdiɛn ce̱tkɛ min cä lar ɛn ɣöö cieŋ ɛn dhiecdiɛn ɛ jɛn cieŋ mi dɔ̱ŋ ka̱n ŋi̱eec ni cieŋ ɛ. Ni̱n diaal a ti bakä ni kɛ kɛ ni̱n ca ŋi̱eec already ni wän kä. Cieŋ ɛn dhiecdiɛn lar ɛ jɛn ɔn wiaa raar ɛ wa kɛɛliw. Ɛ jɛn cieŋ ɛmɛ banɛ ruac thi̱n a little bit. Kɛ ɣöö ka̱n ɛ cop gaan manä kɔn tëë ci ŋi̱i̱c ni last week kiɛ rɛy ni̱n tin ci duɔth jɔk. Bi kɔn ɛ cop ɛn cieŋ ɛmɛ kiɛ jɛn ɛn bi kɔn ɛ ruac thi̱n a little bit. Banɛ kuɛn kɛn jɛn bok Mak. Mak ɛn ciök ɛn 16. Ciök ɛn 16, ɛ jɛn guut Mak. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci Mak cɛ thuɔɔk kɛn walɛ. Jɛn ba kɔn kulɛ naŋ kä bok rɔ̱diɛn ni ruun kiɛ i̱ muɔl kä kɛ nhök Kuɔth kɛ jɛ. Banɛ tuɔɔk ni duk gua̱a̱thädiɛn, banɛ tuɔɔk ni kuɔr rɔ ji̱ di̱t. Mak ciök ɛn 16, canɛ jɛ kuɛn kä verse 14 bɛ wä kä 20. Bi kɔn min ca bɛ lat thi̱n ɛn ɣöö wiaa rɛy ɣɔaa kɛɛliw, ɛ jɛn tha̱a̱ny ruac kɔn thi̱n ɛn ɣöö wiaa rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Diet in ca lar nath ɛn ɣöö wiaa rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Kä bɛth in ŋuandiɛn ca wee nyuth Yecu kɛ rɔ jaak ɛ da̱ŋ 11. Ɛ jɛn tha̱a̱nydɛ kä bokdan. Gua̱a̱th ɛmɛ kä riet 14 ca wä kɔr kä nɔmɔ. Mëë te jaak da̱ŋ 11 gua̱a̱th mi̱eth. Cuɛ pɛl nhiamdiɛn. Cuɛ pɛl nhiamdiɛn kä cuɛ kɛ luäk kɛ ɣöö thilɛ kɛ ŋa̱th. Kä bum wäthkiɛn. Kɛ ɣöö ca ruac nɛɛni tëë ci Yecu nɛn lo̱k. Mëë cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th kä cuɛ kɛ jiök i̱ wiaa rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Kä latdɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Latdɛ thuk Kuɔth ti gɔw nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ram ɛ wä kɛ ŋäth ɔ ca jɛ lak. Kä ram ɛ wä jɛ ŋäth ɔ kä ca jɛ lak bɛ kɛn. Kä ram mi ci bi ŋa̱th ba jɛ duäc. Kä bi nyuuthni ti ga̱a̱c kɛ naath ti ti ben jɔɔc. Kä ji̱ ŋäthä bikɛ kuth ti jiäk woc kɛ ciötdä. Kä bikɛ ruac kɛ thuk ti gööl. Bikɛ thɔɔl kɛp. Kä mi mathkɛ mi dee kɛ luäŋ cikɛ bi li̱w. Bikɛ tetkiɛn kueŋ wuɔ̱thni. Bikɛ tetkiɛn kueŋ pua̱nyni ji̱ juathni. Kä bikɛ kɛ jakä gɔw. Riet in 19diɛn ca wä naŋ Yecu nhial. Mëë ci Kuäär ni Yecu ruac kɛ kɛ inɔ, cua jɛ naŋ nhial. Kä cuɛ wä nyuur ku cuec Kuɔth. Cukɛ jiɛɛn kä cukɛ ruac Kuɔth wä lat guäthni diaal. Kä lät Kuäär ni Kuoth kɛ kɛ kɛɛl. Kä nyuuthɛ jɛ ɛn ɣöö ruaacni ti kɛ thuɔɔk. Kä lätnikɛ ti ga̱a̱c kɛ naath inɔnɔ. Nɛmɛ jɛn kuäär in juakä kɔn kä cäŋ in dhiecdiɛn. Ruac in ca lat thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ, a gua̱a̱th ëë ku Kuäär ni Yecu jakä commission kɛ bikɛ thuk kuäärä Kuɔth wä lat ce̱tkɛ mɛ ruac kɔn thi̱n today. A jɛ lat ëë ca go̱rɛ ba ba̱ny jaak ɛ ŋa? A Kuäär ni Yecu. Riet in nhiam in bum in ci nyoth kä bɛth 14 ɛ bɛth mi bum bum kä bɛth ɛmɛ loc jɔk kä ni̱n diaal tin ci duɔth jɔk. Min kuar lar ci Yecu pɛl kɛ guäth nyin ŋuan. Why? Tëë thil ŋäthä mi ci rɔɔdɛ nyoth ɛlɔ̱ŋ rɛy jaakni. Tëë buɔ̱m wec mi di̱i̱t mi ci rɔɔdɛ nyoth bä rɛy jaakni. La ja kuën kɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti bikɛ kuäär nɛn mi kɛn bi kɛn message bin thop in ɣöö ca ɣɔ kuäär nɛn ɛ cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th kɛ thuɔ̱k ce̱tkɛ ruac yɛ cɛ lat bi kɛn ɛ gak a kɛn ɛ kɔn tuɔɔk thilɛ jɛ. Ca jɛ lat kɛ guäth nyin ŋuan canɛ tɔ̱ mɛth jiäk rɛy ruac ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö mɛni cieŋ in ba däkdiɛn rɛy ni tëë jiɛc kuäär rɔɔdɛ kɛ kɛ. Cieŋ in ba däkdiɛn. A jɛn cu tɔ̱ mɛth ɛ kulɛ ben ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö cu kuäär rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Rɛy ni̱n da̱ŋ bärɔw diaal tëë tuɔɔk ni kä cieŋ in jöl ɛ wä kɛ nyit ɛ wi̱i̱ puɔl kɛ run waŋ kä bi kɛn jiäk ɛ thilɛ jɛ. Lat kɛ jɛ kä romɛ kɛ naath, but ŋotdɛ tëëkɛ naath ti thil ŋa̱th kä bum wäthkiɛn ɛn ɣöö ci Mɛthia rɔɔdɛ yi̱k jiɛc li̱th. Ca ram kɛl picture ɛ nyoth ɛlɔ̱ŋ ala ŋa? Ala Thomas. Tëëkɛ riet mi ci Thomas ɛ la̱r naath cɛ wee cä nɛ bi ŋäth ɛ ruac yɛn, ruac ɛ lat yɛn ɛ. Ɛn ni mi cä tet kua̱r ni Yecu. Cä guäth muthmaarikiɛn cä kɛ thiëëp kɛ tetkä. Ɛn ni mi cä buɔl ɛ mëë ca yiɛth kɛ thamir cä jɛ thiap kɛ tetkä. A jɛn bä kulɛ ŋa̱th ɔ. Riet ɛmɛ ɛn canɛ bi nɛn ɛn tämɛ ni gua̱a̱th ɛn go̱o̱r Yecu ɛ bɛ jaak ɛ jiök ɛ kua wä rɛy ɣɔaa kɛɛliw. After cɛ rɔɔdɛ reveal kä kɛ amɛni ɛn tɔ̱ mɛth cikɛ jiök already nɛmɛ riet in juak in bɛnyɛ kɛ kä kuäär kɛ commission kɛ bikɛ wä rɛy ɣɔaa. Ɛ riet ŋu ca luäk naath ɔ? Ca wee ci kuäär kɛ luäk kɛ thil ŋäthä kɛnɛ buɔ̱m wuɔ̱thnikiɛn. Why? Why nɛmɛ important kä Kuoth ɛn ɣöö bɛ nyuɔ̱th jaak ɛn ɣöö nɛmɛ bɛ jɛ kä jiäkɛ kä yɛ. Tëëkɛ ruac mi di la ram mi dɔ̱diɛn kä thilɛ ji̱ cuɔp luaac kɛ jɛ ɛn ɣöö mi gɔaa. Mi rɔɔdu thiec kä bä rɔɔdu cu thiec kɛ jɛn thiec ɛmɔ. Ɛn ruac cɔl dee yɛ lat message. Ɛn ɣöö gua̱a̱c kä mi wa thiec kɛ in detail. Ɛn ɣöö mɛ jiök naath ɛmɛ gua̱a̱c ɛŋu ŋi̱ci thi̱n kɛ kui̱ gɔɔyä dämɔ. Bä thilɛ ɛn car ti kɔ̱ŋ bä rɔ wä jiäk ala mi dɛy dɛy mi, I'm not so sure kä jiök naath gua̱a̱c ɛ. Ala message ɛn jäl kɛ kɛ yɛ dee yɛn ɛ liŋ. Message ɛn wä kɛ kä jiök yɛn ɛmɛ gua̱a̱c ɛ, ɛ dee cär kun kulɛ nööŋ thi̱n. Kä yɔk yɛn ɛ go̱rɛ bi yɛn ɛ ŋa̱c in detail thilɛ nɛ thilɛ ɛ cuɔp luaac kɛ jɛ. Dee yɛn luäŋ a liɛŋ. Ɛn dee kɔn diaal a loc inɔ ca ram ce̱tkɛ ram mɔ ca dee liŋ. Ɛn ɛmɛ jɛn ɛn go̱o̱r kuäärɛ bɛ nyuɔ̱th jaakɛ lɔ̱ŋ a. Ɛn ɣöö lueek yɛ kɛ thil ŋäthädun kɛnɛ buɔ̱m wuɔ̱thnikun. Why? Kɛ ɣöö ciɛ nɛn. Ciɛ nɛn kɛ käth ti ŋuan ɛn ɣöö cɛ cup lɔc jaakni. Riet tëë ca lat ɛ Kuoth ni kɛ thuk göökni. Riet tëë ca lat ɛ Yecu ni kɛ puɔ̱nydɛ ɛn ɣöö luaak ɛmɛn bä jɛ däk ni naŋ rɛw kɛ kɔr ca̱ŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ba tɛr. Luaak ɛ cia lat ɛ kɛ run ti 46, dakä jɛ kɛ ni naŋ diɔ̱k rɔ̱diɛn. Kɛnɛ cop lɔc jaakni cukɛ ŋot kɛ mi ŋak kɛnɛ ɣöö ci thuɔ̱k ca ku fulfilling dee lɛ ben pɛn thi̱n. Ɛ ci Yecu rɔɔdɛ jiɛc. Ɛ ciɛ käth lɛ naŋ bä lɔ̱ŋ ɛn ɣöö derɛ cop lɔc jɛ ni ci Yecu rɔɔdɛ jiɛc. Guäth ëë pur Peter rɔɔdɛ riŋ wi̱i̱ puɔl ŋäc yɛn ɛ kɛnɛ nyit ŋäth. Kɛ liɛŋdɛ kɛ jɛ ɛn ɣöö riet ëë ca lar ɛ Yecu ni cieŋ ëë jɛ ni thuɔ̱k. Bɛ rɔɔdɛ ji̱ jiɛc li̱th ca rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Cuɛ pur rɔ la go̱rɛ bɛ wä nyɔŋ ni kɛ nen kɛ waŋdɛ. La ŋak rɔɔdɛ a yuth la mi ken kɔn rom kɛnɛ Yecu la jɛn kä rɔɔdɛ ciɛ dee ŋäth. Kä ca kɔn jiök ŋäth ɛ mi ca nɛn. Nɛmɛ kɛɛliw derɛ jɛn good news in go̱o̱r kɛ lar kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä kua gat la kam lat kɛ jɛ. Derɛ wä witness dup. Cu Yecu go̱o̱rä bɛ gat la ka assurance ŋäc kä mi thuɔ̱k kɛ ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Kɛ ɣöö ci kɛn mi ruac ala nɛy ti tekɛ diw. Kä cuɛ kɛ luäk kɛ jɛ ni ɣöö a cup lɔcdun mi lat yɛn jiɛc li̱th kä lar yɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca jɛ luɛl kä cɛ kɛn mi wä yɛn lat ɛ thilɛ yɛ cuɔp lɔaac. A bum wuɔ̱thkun kɛ thaar yɛn ikä gaak yɛn kɛ kɛn kɛ pɛn thi̱n. Mɛn yɛn gospel in bia naŋ raar bä cɛ dee pɛn thi̱n. Mɛn yɛn walɛ bä rɛydan kɔn in la ji̱ ŋäthkä. Kɛnɛ la ji̱ kua̱r Yecu. Mi ri kɔn kɛ diw, ala gospel an bɛ tekɛ diw. Mi ri kɔn kɛ diw bä rɛy Kuɔth, ala gospel rieni kɔn jɛn bɛ tekɛ diw. Cuɔp luaac. Ɣöö dee ya cuur kɛ duɔ̱ɔ̱r rɛydɛ kɛ nhiam bä kɔn tekɛ cuɔp luaac. Cuɔp luaac dee bɛ yɛ kulɛ wä naŋ kä thuɔ̱k, banɛ thuɔ̱k dee nɛn kɛɛl. Thuɔ̱k in latdɛ yɛ bɛ yi̱k bɛ nɛn reality. Mi ken thuɔ̱k ben ce̱tkɛ gua̱a̱dɛ mi latkɛ kɛɛliw lɛ yɛn a ruac kackɛ. Ci Yecu ja̱a̱k kɛ luäk kɛ bum a tet ɛn ɣöö luäk kɛ yɛ kɛ thil ŋäthä kɛnɛ ciaŋ bum a wuɔ̱thnikun. Kɛ ɣöö ciɛ nɛn. Gaak kɛ ruaacni diaal tëë kɔn tëë ca lat kɛ ɛn ɣöö bi tuɔɔk. Cɛ kɛ jiök i̱di kɛ ɣöö lo̱k yɛ ruac nɛɛni tëë kɔn tëë ci yɛ bi la̱r ɣöö cä rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Lo̱k yɛn ɛ. Jɛn ku tɔɔmɛ thil ɛŋu ɣöö cɛn ruacdun bi liŋ a tɛk ɛn mi cä thaamiiri puɔ̱nydɛ kɔn bɛ thiëëth. Guäth diaal ëë ca yiath bä kɛ kɔn bi nɛn. Mi ka̱n kɛ nɛn ɛ ya̱ŋ lat yɛn ëë ci Kritho rɔɔdɛ jiɛc li̱th cɛn ɛ bi ŋäth. Kä wa̱a̱ riet ëë ca lar bi tuɔɔk already. Mi nyuɔth ɛ cɛ nyuɔth kɔn ɛn ɣöö ti kɔn kɛ diw. Ca kɔn kulɛ jiök Sabbath school ɛn ɣöö diw ɛ jiɛk kɛ mɔ kä jaak kɛn gua̱th ëëdan. Cuarɛ car thilɛ jɛ kä kɔn ɛ tämɛ. Lat kɔn gospel kɛ nuth. Lat kɔn ruaacni Kuɔth kɛ nuth. Cu kuäär ɛ go̱r bɛ nyuɔth kɔn a wuɔthkun ci bum. Ala ram mi bum wi̱cdɛ rɛy Kuɔth ɛ. Jiɛkɛ. Jiɛkɛ ta̱a̱ mi lɔ Kuɔth wi̱i̱ a screw ni musmaari bum mi wi̱cdi thi̱n. Riet Kuɔth ci kɛn buɔ̱m wec go̱r. Mëë ci muth jɛ ɣɔn bɛ kɛ lat pɛɛr ɣöö ni ɣöö mi lar Kuoth ɛ jɛn ɛ jɛn ɛ jɛn ɛ jɛn. Jaŋ nɛ kä wä kɛ mal bi kɛn wä pal wä ni pɛɛm ni kiɛ wi̱i̱ paam. Mi ci pɛɛr ɣöö na luɔny raar ni kɛ ɣöö ciɛ ŋa̱c ci Kuoth ɛ lar ɛ ken wi̱cdɛ buɔ̱m kɛ jɛ. Rik diaal tëë tuɔɔk kä Egypt nɛ Kuɔth dee kɔn ɛ lar ci kɛn dee tuɔɔk. Kɔ Kuoth gɔaa kä raan kɛ rietdɛ. Kuoth jiɛkɛ kä raan kɛ rietdɛ. Kuoth gɔaa kä raan kɛ rietdɛ. Raan gɔaa i̱ kä Kuoth kɛ li̱eŋdu kɛ riet Kuoth. Raan jiɛkɛ kä Kuoth kɛ thil li̱eŋdu kɛ riet Kuɔth Nhial. Jɛn Thol mi ca jiäk ɛn tɛkɛ kä jaak Yecu kɛ jɛn mumɛn ɛmɛ. Cakɛ jiök lo̱k yɛ ruaacni nɛɛni kä diaal tëë ciɛ nɛn kɛ nhiam ɛn ɣöö cä rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Lueek yɛ kɛ ɣöö bia thil ŋäthädun woc rɛydun kä bia buɔ̱m wänikun woc rɛydun. Cu pɛɛr ɣöö riɛk jiäk ɛlɔ̱ŋ. Cu ti ŋuan ti go̱o̱l ci rɔ dee nyiöök cuk rɔ nyiöök rɛy muɔ̱ɔ̱ndɛ kɛ kui̱ ŋukɛ kɛ kui̱ bumä wecdɛ. Ti kɔn kɛ example ti ŋuan rɛy Baibol. Mi bum wuɔth kɔn kɛ riet Kuɔth Nhial ci kɔn kɛ bi liŋ ce̱tkɛ gua̱a̱thdiɛn. Bɛ kɔn wä li̱i̱t kä duec, bɛ kɔn wä li̱i̱t kä duec ce̱tkɛ min cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. Kä riet in kɔn in cɛ ben ya jaak piny gua̱a̱th ɛmɛ. Mëë cɛ kɛ ka̱m lua̱ŋ cɛ kɛ jiök wiaa rɛy ɣɔaa. Wiaa latdɛ thuk kuäärä Kuɔth. Wuɔcɛ thil ŋäthädun kɛnɛ buɔ̱m wecdun. Latdɛ jɛ naath ɛ jɔɔc ɛ ro̱ŋ rɛydun ɛ kuäär jɛn cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. A rietdiɛn ca wä nyoth ɔ bi tuɔɔk kä nɛy ti ken liɛŋ thok ja̱a̱ŋ. Mëë dee tuɔɔk kä ja̱a̱ŋ mi ken kɛ bi liɛŋ kɛ thuɔ̱k, ɛŋu mi dee tuɔɔk kɛ riet in ca nyiɛn dee wä tuɔɔk kä bi tuɔɔk kä nɛy tin ci gospel in lat kɔn rɔ ci kɛn bi liŋ kɛ buɔ̱m wuɔ̱thkiɛn. Ca wä ba kɛ duec, ɛ duec in diɛn ci ɛ duec kɛ waat. Duec ɛ ca duec na kä Egypt canɛ jɛ ŋa̱c i̱ lia̱a̱ kɛɛliw. Ɛ lia̱a̱ ni jɛn. Cu nɛy diaal ɛ kä rɔ bil kɛ riɛm cukɛ li̱w kä Egypt. Mëë ca di mɛn a Kuoth ni ɣöö bɛ käykun yi̱k nɛk thilɛ kɛ̈m mi ci luɔth kä ji̱ Egyptian. Kɛn ta̱a̱ mëëdan ni mi ɛ kɛ̈m mi ci li̱w ni wal. Ɛn ni kɛ̈ kä duɔ̱ɔ̱r ci li̱w ɛn cäŋ ëëdan kä Egypt. Kɛ ɣöö nyuɔ̱thkɛ jɛ kɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö mi bum wutdu kɛ riet Kuɔth Nhial la fulfilling duec ɛ Kuɔth ɛ jiäk i̱. Amɛn yɛn nɛy diaal ɛn ca nyuɔ̱th jaak Yecu ɛn ɣöö kua tɛth piny. Mëë ci kuäär kɛ nyuɔ̱th mi la thol rɛydiɛn. Ci kɔn jaak Yecu ben ŋa̱c ɛn ɣöö ci Yiëë Kuɔth kɛ ben jakä bikɛ surrender. Cɛ kɛ convict rɛy cärkiɛn ɔ bikɛ guɔ̱ɔ̱r ni mi lat Kuoth ɛ. Cu kɛn diaal li̱w rɛy ŋäcä thuɔ̱kä mëë ci thuɔ̱k pɛɛl rɛydiɛn ɛ jɛn thuɔ̱kä mëë kukɛ lɛ wä näk. Mëë kua̱t kɛ jiaath kɛ jɛ kä bokɛ kä kɛ pɛ̈ɛ̈m kä kɛ̈l kɛ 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 thiet kä ŋuɔ̱kɛ kɛ kɛ thɛmni ɛ leŋu. Ci jaak dee cop kä mission mi ce̱tkɛ nɔmɔ ki level mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi ken thuɔ̱k ɛmɛ mi ken ɛ pɛrɛ diɛn wä jɛn ɛ jɛn gua̱a̱t. Kritho jɛn cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th mi ken kɛn diaal ɛ ŋa̱c ɛ thuɔ̱k ɛ ken kɛn ɛ ŋäth. Mëni ɛn wädiɛn wäni jiɛn diɛ wakä nyɔk ɛ näk thi̱n car kɔn ɛ dee jaak cop thi̱n. Ci jaak dee cop thi̱n ca kɛ jiök wiaa rɛy ɣɔaa nɛy tin wä ŋa̱th. Kɛ riet in cia lar kɛ kä cia jɛ kä lakɛ kɛ kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yieen gɔaa rɛl gɔɔyd rɔ cikɛ ku thuŋ kɛn kɛ nɛy tɔ̱. Ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p in ci kɛn kɛ jaak. Duŋni ɣöö nɛy tin wä jɛ lo̱k ba kɛ duäc ɛ Kuoth. Jɛ riet in ca ŋuɔk. Kä jɛn guk luɔk ɛn ɛmɛ. Jɛn guk luɔk nɛni tin teth nɛni tin bi thol kɛ li̱eŋ thuk ni Kuɔth in gɔɔ guk luɔkdiɛn jɛn ɛmɛ. Thilɛ luk dɔ̱diɛn mi te kui̱c mi kä kɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r go̱lä mi bi Kuoth nyɔk ɛ lɛni kɛ kui̱ nɛni tin thol tämɛ kɛ liɛŋ. Gospel ku kɔn a preach ji̱ Kuɔth ɛ gospel mi jɛn the last gospel. Kɛ ɣöö ram in good news kɛnɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci kɔn a ŋa̱c cɛ thol kä rim deet. Ma ruac Kuɔth cɛ thol kam naath kɛ Kuoth. Kä raar rɔ luäŋ ɛn ɣöö bɛ te rɛy kä mëë ca la̱r ɛ Kuoth. Ca kɔn jiök in na̱k a thäk deet kɛ ŋuni ti diaal ɛ ca wä ci rim kiɛn cikɛ thol. Ba riɛm in jak in ca thop ni kɛ tuk kä ŋuani diaal aŋa. Ɛ Yecu Kritho. Mi car kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ruac tin tɛɛr. Tini la mal lɛr na mi ca wä lat kɛ ruacni Kuɔth ba wä ci nɛy bi liŋ in nɛmɛ bi bi da̱a̱k ni Yecu Kritho. Ɛ ŋi̱i̱c mi rɔ̱ɔ̱ŋ thokdan kɔn ila ji̱ ŋäthkä. Riet ɛmɔ dee kɔn a woc thokdan. Mi lar kɔn ɛ bi kɔn bi liɛŋ a ci Yecu Kritho ben ce̱tkɛ ruac in Pailat, Pailat ɛ Thomas. Ti Thomas kɛ baŋ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci kɔn bi pa̱a̱r kɛ Thomas kɛ that kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Cäŋ ala kɔn a car ɔ min lät diɛ thuɔ̱k rɛy ruac Kuɔth bi ji̱ thany jɔk bi jiök inɔ. Ci ni dee mi liŋ ji̱n ŋa̱ŋ a ko̱o̱r ba ben ŋi̱eec Yecu Kritho bi gua̱a̱r ni Thomas kä ji̱. Bi gua̱a̱r ni Thomas kä ji̱ cɛ bi gua̱a̱r kä kɔn. Kɛ kɔn te kɔn kä last gospel. Thilɛ gospel mi dɔ̱diɛn ti kui̱c mi. Thilɛ ruaacni Kuɔth ti gɔw ti kui̱c mi. Thilɛ gɔɔy kɛn mi dɔ̱diɛn ti kui̱c mi. Ca luäk ni kɔn wä mi wä dueeri, mi wä yɛn wä dueer. Kɛ kɔr kä mi cia ŋäc thuk kɛ jiäk. Thilɛ ko̱k dɔ̱diɛn mi ca rial kä kui̱dun. Ci ko̱k kɛɛliw cɛ thuɔ̱k, ci luel kɛɛliw cɛ thuɔ̱k. Rɛy ruac ɛmɛ mɛ lat kɔn ɛmɛ kä cieŋ in dhieecdiɛn ɛŋu mi nyuth kɔn ɛlɔ̱ŋ. Nyuth kɔn wä tɛmɛ ca kɔn ka̱m lat. Lat ëë ca lat ɛ jaak dee kɔn la ran liak tekɛ Kuoth kɛ jɛn kulɛ ruac kɛ kɔn ci jaak pa̱a̱rdiɛn lat. Ci jaak ciaandiɛn in ci kɛn ɛ liŋ ni Kuothdan kɛɛliw ci kɛn ɛ lat. Jɛn kulɛ ruac kɛ kɔn walɛ. Kä ji̱n generation ti jɔɔt liɛc jɛ. Cikɛ ŋuaw luaac kɛ dir kɛ lät kä min ci jaak lät kä kɛ. Dir rɛy rɛy riŋni kɛ kui̱ nɛn ku kɛ kui̱ do̱r in ti jɔɔt. Ce̱tkɛ mëë ci jaak rɛt kɛ rɛy riŋni kɛ nɛn dɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mi ca jaak jiök wiaa rɛy wa kɛɛliw cu car mɛn ji̱n thilɛ ji̱ thi̱n. Walɛ kɔn ruaacni a ti lat rɛy jɔam. Dot kɔn riet ɛmɛ mi ca lar jaak. Riet ɛ ca lar jaak gua̱a̱th ɛmɛ jɛ dot kɔn ɛmɛ. Kä jɛ riet ɛ lɛt kɛ kɔn. Mi ci jaak ɛ lar, mi ci Yecu lar jaak ɛmɔ jɛ ni ca lar kɔn. Rɛy ruac ɛmɛ mi lat kɔn ɛmɛ kä cäŋ in dhiecdiɛn. Kä mi ni kɔn ŋu, kä mi ni kɔn ɔ mission ca jɛ ŋun. Canɛ jɛ ŋa̱c ca Yecu näk, ca jɛ jiɛc li̱th, cɛ wä nhial kä gua̱n. Ba riet in cɛ ba̱ny kɔn ɣöö cɛ yɛ ka̱m la̱t. Cɛ wä lua̱ŋ nhial kɛnɛ piny ca jɛ ka̱mä, kä bä jɛ yɛ ka̱m yɛ bä. Jɛ riet in cɛ la̱r ja̱a̱kɛ. Mɔ yɛn a thiecä kä gua̱a̱r kɛ ciötdä, ŋa̱cɛ jɛ cɛ kä thuŋ a duŋdun. Mɔ kɔn pal kä ɣöö kɔn naŋ kɛ thur ruaacni Kuɔth thok gɔw raar kɛ kui̱ känä dori diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛ Kuɔth ci riet mi dee Kuoth ɛmɛn dhil ɛ cɛ käm nɛɛkɛ. Kɛ jɛn mission. Ci bi luny ni Yecu piny ɛ ben ɛmɛ bi lat. Ci bi lɛ ben i̱ jaak nhial ce̱tkɛ mëë lɛ injil ya ben. Mëë wa wec Sodom däk ben i̱ injil i̱ piny. Mëë nööŋ kɛ puɔ̱th kɛ Meri ben i̱ injil i̱ piny. Mëë go̱o̱r gaat Israel luäk rɛy ro̱o̱l Babilɔn ben i̱ injil i̱ piny. Kɛ bikɛ ko̱r gaat Israel ben tɛɛrɛ kä bikɛ nööpkiɛn bɛ kuɛn. But kɔn ci injil an in jak cɛ ben la Yecu. Ma ca bany kɔn la riɛl jɛn a banɛ kɛɛr a ɣɔn. Thilɛ jak nhial bi lɛ ben kɛn piny. Kɛ bikɛ kɔn bi lar good news. Kiɛ bikɛ kɔn bi lar ma tuɔɔk run ɔ. Ruac kɛɛliw ca jɛ sil kä ca gɛk ca bany kɔn a la mi. Thilɛ duɔɔr dɔ̱diɛn mi bi lɛ lɔ jɔɔc mi dee nyɔk a mat thi̱n. Man a guɔ̱ɔ̱r ni kɛn tin diaal in ca lat kɔn. Nɛ mɛ jɛ ruac in jɔak in dee wä kɔn, kɔn ila ji̱ ŋäthkä. Kä dee kɔn la ran liak tekɛ Kuoth koyɛ kɔn cuɔp rɛy juɔ̱ŋ da̱ŋ wäl diɔ̱k diaal ti kä luaŋdɛ. Canɛ riɛt kɛ rɛy Sabbath school ciɛ duŋdan, ciɛ luaŋdan, a luaŋ Kuɔth Nhial. Mɔ canɛ la rɔɔdan ɔ kɛ duɔ̱ɔ̱m dee kɔn luäk a Kuoth ɛ pith rɛydan. Kä ŋi̱i̱cni diaal tin ci duɔth jɔk rɛy juɔ̱ŋ da̱ŋ wäl diɔ̱k diaal. Kä mɔ dee gua̱n jiäkni jɛ luaŋ kä thuk kɔk kɔn diaal, kɔn in ruac nhiamdun. A Kuoth ɛ tɛk a rɛy tieyni kɔn. Kɛ ɣöö cɛ gɔaa bɛ pith, a la mi ci rɔɔdɛ mɛn. Ca wä riɛt Kuɔth ɛ kɛnɛ pith cikɛ rɔ mɛŋ mi ca kɛ lat ɛ mɛŋ kɛ rɔ. Ji̱ ram ɛ tuɔk ni kɛ liɛŋ ɔ bi wä lar ci nya yop dak ŋi̱i̱c inɛnɛ. Bi cu ti thi̱n mi ken wä tekɛ taam ɛ guic jɛ kɛ waŋdu. Ban bath kɛɛl mi cä lat kɛ duɔ̱ɔ̱p bathä. Jɛn ɛ kulɛ gɔaa kɛ ɣöö ruac Kuɔth a thieek kɛ kɔn diaal. Cikɛ nɛy ti nyuuth nhiam nath kɛ tin bi kɔn nyuɔ̱th thuɔ̱k. Ɛ la dhan kɛ rɔ thi̱n kɛɛl. Bi Yiëë Kuɔth kɔn kulɛ confirm ɛn ɣöö min la diɛn rɔɔdun ɛ thuɔ̱k. Bi wut tekɛ cuɔp luaac mi leny ni cuɔp luaac ɛn ca jɛ la̱t ikɛ jɛ rɛy juɔ̱ŋ da̱ŋ wäl diɔ̱k diaal ɛ ti kä bok Mak kɛɛliw. Ɛ kui̱c ɛmɔ nɛmɛ jɛ riet ɛn jɔak ɛn dee lar ɛ liak a tekɛ Kuoth. Kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ tam mɛ cɛ lɛ jakä jɔɔc. Nhiamdun a dee ben a bä ruac mɛ ba bɛ lat. Cä ti jɔɔc last week ce̱tkɛ min cä lar bi yɛn ɛ pɛlɛ kä ci nɛ ril. Kä banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ken kɔn thuɔ̱k kä ŋi̱i̱c Sabbath school. Ɛmɛ ba next week ɔ bi ben jiäkni new quarter mi tuɔɔk kɔn jɛ kɛ juɔk kä nhiamdiɛn. Ɛn rial rɔɔdu kä ji̱ ram ala go̱o̱rä bi liɛŋ kɛ riet Kuɔth ɛ jɛn commission ɛn ca ka̱m kɔn. Mɛ ci cop lɔcdu mɔ kä thɛl lɔcdu kɛ riet Kuɔth kɛ nyɛn känä. Please cu bit kɛ jɛ. Lɛr yɛ gatdu, lɛr yɛ cɔwdu, lɛr yɛ ciekdu, lɛr yɛ nyimuɔɔr, lɛr yɛ frienddu. Ɛ ɣöö min ca gɔ̱r ruac Kuɔth jɛ nɛ cɛ rɔ̱ŋ lɔcdɛ kä ci lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ. Ca wä kɛ riet känä te muɔ̱cni kɔn ta lɔac. Cuanɛ bit kɛ min canɛ liŋ. Mɔ ci liŋ ɔ nyɔkɔ kɛ lɛr rɛdiɛn kɛ jɛ lat in ca bany kɔn. Kɛ kui̱c ma bä bi kɔn cu ben kä gakdɛ. Kɔlɛ kui̱ sister nyɛ ɣɔn mi ci cop cieŋ. Dee bɛrɛc nɔnɔ. Ti ŋut jɛl. Mal, mal mi gua sister. Okay. Mal ɛ liak. Yeah. Kɛ guanda. Gua lɔ. Yeah. Kui̱c ma bä jɛ kam palɛ jɔak nya ɣɔn a period kɔn dial bikɛ cu gɛk. A Kuoth woc mɔ dee kɔn a lath rɛc kɛ duɔ̱ɔ̱p kui̱c kɔn jɛ. Kä kɔn dial. Ciɛ ruacɛ kɛ rɔ lɔŋ. Mɛ kuecä mɔ kä ca lath rɛy ruacni Kuɔth a Kuoth a woc. Kä mɛ gɔaa ni jɛ nɔ a tim mɛ kä a tim mɛ ji̱ bɔ. Ani lony kɔn kɛ pal ci lɔcdan ci tɛth. That lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ liak tekɛ gua̱ndan kɛ te gɔw diaal in canɛ liŋ. Sister man gɔɔy bä ci nɛy lar malɛ. Ani ɛ liak tekɛ Kuoth kɛ ci nɛy jɔny ɛ ci bi liɛŋ kɛ nɛy kɛɛl. Malɛ yɛn dhɔlɛ. Amen. Ba lɔŋ dɔŋ cɛ lɛ nan nɛnɛ. Mal, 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 mal. Cɛ yɛ nɛr, cɛ yɛ nɛr yɛ yɛn diaal. Happy Sabbath. Happy day, man gɔɔy, mal, mal. Mal, mal, Rachel, mal. Happy Sabbath. Ya, ɛ Sabbath school kɛ alɔŋ ba let bani la wä ni ɛ Kuoth puɔth yɛn diaal. Amen. Ya, kä ci lɔcdä tɛth ba kɛ wec ci kɔn la mat kɛɛl ni ɛ Kuoth tekɛ liak. Amen. Thank you. Amen, amen. Thank you so much. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan. Gɔaa, ɛn ni banɛ wä kɛ riet palkä. Ɛ liak kɛn a gɔɔy kɛ puɔ̱ny wä kɛ ji̱ mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Gua̱di̱ndä ci nɛy cuɔp in cäŋ ɛmɛ. Ci nɛy ŋäc ɣöö dee nɛy cuɔp. But kɛ gɔɔydu, kɛ kɔ̱a̱c lɔaacdu, kɛ nhökdu, ci nɛy cuɔp kuäärä. Bi te kɛɛl kɛ nɛy diaal tin jɛth lo̱ckiɛn kɛn thaak ɛmɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kuäärä kɛ ɣöö thilɛ cäŋ mi wä, thilɛ thaak mi wä, thilɛ minit mi wä. Mi ci gua̱n jiäkni cɛ ko̱r cɛ tɛr kɛ nɛy mi jɛth lo̱c kɔn ni ciaŋ ni ciaŋ kuäärä. But ɛ jɛn ji̱n Kuoth in buum nɛy kɛ jɛn ji̱n Kuoth in com nɛy. Kä jak nɛy ko bi nɛy ro̱o̱d a jiɛc bi nɛy riet ko bi nɛy kɛ bä lat. Thilɛ nɛy luaŋ ko dee nɛy kɛ lat kuäärä. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ riet diaal tin gɔwdɛ ci lath thok nyimanda kɛ Yecu kä dumɛ gɔaa kɛ weny cɛ kɛ lat rɛy lɔcda kɛ jɛ kä cɛ lesson cɛ summarize kɛ kui̱da ko bakɛ jɛ liŋ. Ɛ jɛn hope in go̱o̱r nɛyɛ rɛy cuc kä dam in ta̱kɛ thi̱n ko ci Kuäär ni Yecu Kritho cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Cɛ rɔɔdɛ jiɛc ci gua̱a̱th rialikä kɛ kui̱da kuäärä. Ɛn pɛm bumbum in ca rial thok kɔkä. Ɛn pɛm in ci rɔ woc thi̱n kä ci rɔ jiɛc thi̱n kuäärä. Ŋäcnɛ ɣöö cäŋ tɛth kɛ niɛn bi nɛy rɔɔdɛ a yi̱k jiɛc ɛ bakɛ te kɛɛl kɛ ji̱ cäŋ in dɔ̱diɛn. So ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t kä ɛ hope mi di̱i̱t kä kɔn diaal. So bum loc kɔk kɛ kɛn thaak ɛmɛ kɛ rɛy juɔkä nɛmɛ rɛy path ɛmɛ cɛ lith ɛlɔ̱ŋ kä nɛy kɛ thuk diaal dee liŋ nɛy kɛ kuäärä. But ci lesson ɛmɛ cɛ nɛy remind mëë ca ji̱ näk ëë ci nɛy liŋ kɛ juɔk ëë ca̱ŋ ëë ca ŋi̱eec. Kä ci juɔk ɛmɛ cɛ nɛy ben kam hope ɛ cäŋ li̱w nɛy ci duun a lia̱a̱ ɛ wetdan lɔ̱ŋkä. Kɛ ɣöö bakɛ ka̱n tëëkä bakɛ jɛ jek kuäärä. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö ci riet ɛ ti ci kɛ ŋun kɛ jɛn ca̱ŋ kɛ jɛn guɔkda kɛ pay ɛmɛ kɛ wetda kä pay ɛn dɔ̱diɛn. So ɛn lesson ni te kɔŋ te bi nɛy kɛ liŋ ba kap ni ciötdu nhial kä ba liaŋ ni ji̱ forever and ever. Kɛ ɣöö gua̱n jiäkni thilɛ luaŋ lia̱a̱ thilɛ luaŋ ci puɔt already kuäärä. So ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö ci riet ɛ ti ci kɛ ben ku kɔ ka̱m luaŋ kä ku kɔ ka̱m buɔ̱m. Kɔ la̱a̱t ku diaal nyɛ lɛɛt ɛ du mɛn wuni lɛɛt kä du mɛn dɔŋ lɛɛt kä du kuäärä. A thil ram mi guiy rɔɔdɛ kuiy ɛ kiɛ di̱t ɛ kiɛ tëëdi kuäärä ci nɛy ka̱m riet ɛ ti. Kɔ bi nɛy kɛ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn gua̱a̱du mɛ tɔɔdɛ ti raan thi̱n ɔ jaŋ nɛy kɔ bi nɛy tekɛ buɔ̱m kɔ bi nɛy lat cäŋ lat nɛy ni jɛ rɛy duël a kɔ ci nɛy ka̱m gaat kɔ. Ɛ kɛn mission ɛn bi nɛy tok ni thi̱n kuäärä. So ku thokda yi̱r kɛn thaak ɛmɛ kä ku cär kɔ ku wee yi̱r kɛ Yecu kä du mɛ gɔaa kɔ cakɔ bi dual kɛ lat riet ni ku kuäärä. Poth Rachel kɛnɛ family dɛ. Poth man gɔɔy kɛnɛ family dɛ. Kä poth liɛŋ diaal te bi wä liŋ te wä message ɛmɛ kɛnɛ family ni kiɛn kɛ ciöt Yecu kuäär mi di̱i̱t ni nɔnɔ. Amen. Amen. Ɛ liak te kɛ ciöt gua̱ndan. Thank you. Ci lɔcdan tɛth. Amen. Liak te kɛ Kuoth ci lɔcdan tɛth. Amen. Yeah. Liak te kɛ mal bi kɔlɛ jek.